A rebek el chad, bo de telechekl e bo el chad me a kedeb e ng ngemuchel. Clerk, a mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Delegate Marino. Vice Speaker Ngiraiwet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. E kid a ngar er ngii a quorum e delegate er a Tochobei a mo diak el sebechel ngar tiang, a diak a omerolel el mo er a private el omerolel el mo er a Huiriping, mo diak el ngar tiang. Delegate Rechelulk a modengei el bek el chad el uasei ng omtechei er a House. Delegate e ngar er a ultutelel a bebil er a chad el mlo er a ureor er a Huiriping, e mo er ngii a kora a sei el mo diak el mei, dirk melemolem el ngar sei. Me a Delegate Gulibert, omtechei er a House of Delegate, el ngar sel omerael er a mo er a UN. Me a Delegate Kemesong a ngar er ngii a telkib el sengul el mo diak el sebechel el mei. Me ng there are four excused el absent er a tutau. E ungil tutau el mo er a bek el chad a domes a calendar er a floor leader el kmal kora ua el mekesai el mo er a ulaol. E tia el special session a dul mekedong er ngii, kmal di kirel tia el unified budget er a beluu er a Belau. Me ng uaisei kid e a kulengit a kmereng a suliu e kede mla sign er tia el conference report, e ngar tia el mo consider tia el unified budget. E floor leader me ng tung a ulaol e de sola de mo mekrael er tia el ureor er a tutau. Oi, tutau, Speaker. Mesaul, dirrek el ungil tutau el mo er a Vice Speaker me a kot el klou el chad er kid a Delegate Arurang, me a Madam Delegate Kanai er a klou el beluu er a Irrai, me a rebek el chad el rokui. Ua ikel melekoi, kede mo mes er a calendar er kid me kede mo er sel item 4. Ngar er ngii a, me ak mo make a motion me kede adopt er a 4-day journal er a 11th special session. Sei a motion el mla er sel journal, mla seconded, tirke el kongei el dmu oi, omtok. Tia mla so adopted, floor leader. Me mo er sel item 7, ngar er ngii a state communication, ngar er ngii a chimo el ngar er ngii number 80. E tia di transmittal er a resolution er a 9th Olbiil er a Ngerchemai Bai. Me sel debo er a rebek el chad el note er ngii me a debo er a appropriate part er a calendar, e ngar er ngii a soal mo dul kirel e bo. E mo er a item 8, ngar er ngii a chimo el communication er a Senate el mer kid el 241, e tia di kirel a sel appointment er a Senate el kirel a rechederir el mo member er a conference, el kirel tia kirel FY 2024 budget. E kid a melemolem el mo er sel item 10. Me ak mo make a motion me kede adopt er a Conference Committee Report number 11-7, tia sel kirel a House Bill number 11-114-11, HT1, ST6, me a CD1. Sei kid a motion el mo er tia el budget er a beluu er a Belau er a fiscal year 2024, e mla seconded. A uchei er a debo er a discussion er tia el conference committee report, e bo de sebeched el nguu msa techall a Vice Chairman a Ways and Means, el Delegate Otobed, bo lebeskid a komakai el report er tia el ureor el kirel a iosang a 2024. Ka bo Delegate er a Ngatpang. Sulang er a techall e Speaker, e ungil tutau el mer kau me a Vice, Floor Leader me a rebek el chad. E Speaker, ng uaisei el mdilii a ureor el kid a chelebangel er ngii a tekoi el kirel a iosang er a beluu er a Belau er chelecha el rak er a 2024. Me tia el ureor el kid a mo ouchais er ngii er a beluu er a Belau e Speaker, a urered er a Conference Committee. Speaker, me ng ak di mo er a record, me ng aike el cheldechedechad me a reference a medung, me ng a rechad er a record a mei. Me ng a urered a omuchel el kmo se tia el Conference Committee er kau a ulureor el kirel a uldasu el melach el House Bill number 11-114-11 HD1 SD6. Speaker, me tia kid el uldasu el mo llach a milkedmokl er a House e mo dorokl el mo er a Senate, e te rullii a urerir e ng mei, me kid tia el omes er a ureor. Me se er a lumuchel a ureor e tia el uldasu el mo llach e Speaker a millatk el oltobed er a iosang, udoud el mo er a iosang er a beluu er a Belau er a rak er a 2024, el kmo el uase kede mo kongei el oltobed a udoud, e kongei el ousbech a udoud. Me sel udoud el kid a ua dekengei el mo authorize er ngii me a lechub e kede mo ousbech er ngii a 117,596,492. Sel authorization, sel kengei el mo ousbech. E sel udoud el kid a kongei el mo ousbech er ngii, sel appropriation, a klungel a 112,433,584. Me tia kid el, aika kid el lochur a ochotii a uldasu, a klungel a udoud el kid a melatk el mo ousbech er ngii, me sel kid oltobed er ngii, le kede mo ousbech er ngii, el kirel a iosang er a beluu er a Belau, Speaker, er chelecha el rak er a 2024. Me a urerel a committee, Speaker, a ua tiang. Aika el teblo el blai er a Olbiil er a Kelulau a ngiluu a uldereklel a President Whipps Junior el mei, el ngii a tia kid el uldasu el kirel a tekoi er a budget, ak di mo oiuii a reference number er ngii, Speaker, me ng mo er a record e ng serial number 23-1276. Tia sel communication er a President el mei. Tiang a mlo durokl el mei e mlo ocholt el kmo el uase a President a oldars er a fiscal year me a lechub e ng iosang er a beluu er a Belau for a budget year el 2024. Tia el ureor e Speaker a mlei, tia el babier a babilngel a President a mlei er se er a July 11, 2023. E a uldasu el mo llach a dultebedii e milkedmokl er a House of Delegates, number er ngii a uaisei el mla medung er a uchelel e ng di lmuut el mo oiuii, el mlo House Bill number 11-114-11. E tiang a di kildmeklii er se er a July 19, 2023. E a se a bo lemerek a urered er tia kid el House Bill e Speaker, e ng mlo durokl a uldasu el mo er a Senate, e se er a lebo er a Senate, e ng ngar er ngii a HD 1 er ngii. Ng ngar er ngii a ikel kuk kid el delegates a millatk el ochang er tia kid el uldasu el mo llach el bla lotebedii a President e kongei er ngii, e odereklii el mo er a recolleagues er kid er a Senate. Me ng a moktek er tia kid el uldasu el mo llach e Speaker a melatk el uase kede mo oldak a ikel amendment el Senate a diruul. Le tiang a se er a dodureklii Speaker el House Bill el mo er a Senate, e a resenators a diruul a urerir e odureklii el mei. Me se er a lemei, e ng mla mo House Bill number 11-114-11 HD 1 SD 6. Belkul a kmo ng ngar er ngii a kllolem el tekoi el senators a mla lmuut el kmal ochang, e aike kid a ikel kid a mlo chelebangel. Speaker, me ng se er a September 19, e se kid a ngiluu tia el measure el mla er a resechelid er a Senate el mei. Me se er a denguu, e a blid er a House of Delegates a dimlak el kengei er a SD 6, sel uldersii a resenators el mei. E a ureor el kid a ulechotii a sel ua el disagreement er kid me a lechub e dimlak dekengei er ngii a di kildmeklii er se er a September 21 er chelecha el 2023. E sei kid e Speaker e kau a se er a bo lak dekengei, e ng mlo bleketakl a urered, e ke mle appoint er a conferee er kau. Me a conference committee members e Speaker, er se er a mo announce er a assignment, e ng basically ng kid el chad er a Ways and Means el rokui. Tirke el diak el member a kemiu el officers. Kau me a Vice Speaker. Me ng sel domes er tia el committee report, e kid a ungil medengei el uase te ua ta tirke el kuk mle members er a country, me ak di ngoriakl el mo er sel kuk mlo oureor el conference committee er a Ways and Means, el kuk tirka el colleagues er kid er tia el bitang. Me ng ngar er ngii a Senator Rukebai, Kikuo Inabo, me a Senator Kerai Mariur, ngii a Vice Chairman er a Ways and Means er a Senate, ngar er ngii a Senator Andrew Tabelual, Senator Stevenson Kuartei, J. Kuartei, Senator Romey Sengebau, Senator Kazuki L. Topps Sungino Komeng, Senator Mason N. Whipps, Senator Secilil Eldebechel, Senator TJ Mrur Remengesau, Senator Salvador Sadoi Tellames, me a Senator Lentcer Basilius. Tirke kid, tirke el mle conference committee er a Senate. E tirka kuk mle meet, mlo kasoes e kadecheduch e kaodengei er a uldesuir er se er a September 26, 2023. E a mle moktek er a uldasu a mo mes a ikel amendments. Me tia kid el meeting er a September 26, e Speaker, a meeting me a date el committee er kau er a Ways and Means er a House, me a Ways and Means er a, me a members er a country er a Senate a mlo meet, e ng omuchel a cheldecheduch el kirel a ikel tekoi el kid a mle disagree. Me ng a country er kau e Speaker, mla medung a ngklir a country er kau er a House, e mla, kede mla mo medengelterir a country members er a Senate. A kongei, e molt el oumerang el kmo uase ng ngar er ngii a usbechel, me a lechub e ng klou a belkul a bo de enact er a iosangchang er a beluu er a Belau. A Congress a kongei el kmo ng metacherbesul a lak de kengei, me ng kired el kudmeklii a iosangchang er a beluu er a Belau er a rak er a 2024. Me ng tia kid el klaumerang me a klaudengei e kede mlo dmak, e mlo mesaod a ikel ngii a teblo el ngikel tekoi el kid a kakebos a uldesued er ngii. HD 1, se er a dodureklii el mong, me a SD 6, se er a denguu el mei, a lodureklii el mei. Me a conferee, Speaker, a ulemes e mlo melatk el kmo sei a ikel dechater er ngii, me a ikel dechauana er ngii, el ngar er a HD 1, me a SD 6, aike kid a ikel okiu a llechul a urered, aike kid a ikel soad. Me a ureor a dimlak lomuchel er a uchelel, ng kmal di mlo er aike kid el tekoi el kid a kakebos a uldesued er ngii. Me ng a conference committee a dirrek el mlo er a record e meketeklii el kmo uase, in general, sel ua el kora klou el osenged, e ng betok a dechater er ngii a re senators me a re delegates. E betok er aika el tekoi el ngar er a chelsel aika el teblo el uldasu el ngar er tia el iosangchang, tia el uldasu er a llach er a iosangchang er a beluu er a Belau, a kired el lmuut el kmal mo dmolech osenged me a omesubed, el lmuut el mo kaodengei er ngii, mo sebeched el oba ta el tekoi el kirel e Speaker. Me a conference committee er kau a melekoi el kmo uase a draft el bill a worthy of further investigation. Ng kired el lmuut el mo siraber er ngii, e mesuub er ngii, le ng ngar er ngii a ikel tekoi e Speaker el kid el chad er a House a oumerang el kmo uase ng chater a bo dosaod el uldasu el mo llach el ngii a diak el ngar er a chelsel tia el budget el kid a melasem el kongei er ngii, oldurokl er ngii el mo er a President el ngii a iosangchang er a beluu er a Belau. Sei kid a mle ta er a uldasu el House a kmal uldubech er ngii, e olsiich er ngii, me kede kaingeseu. Me a lsekum kede mesang a uldasu el kmo uase ng ungil a chater el ngar er a ikrel a budget e dolai a chimad er ngii, e sei kid a mlo general agreement er aika el sel mle meeting er kid, e ngar er ngii a mlo uaisei, e ngar er ngii a ikel kuk kid a mlo compromise er ngii e Speaker, me tia el conference committee report a rdechel sei kid el ureor. Sei kid e Speaker a kedeb el omesodel tia el ureor er a conference committee. El a Speaker a ldi ungil, e a conference committee report a 16 pages. Engdi ngak a kmal di mo, ak kora di mo suebek er a bebul el di olecholt a ikei kid el kid a mlo kakebosech er ngii, me a ikel kid a mle kaikets, e sei kid el teletael me aike kid el uldasu a omekrael er tia kid el report e ng make a recommendation el mo er sel final version el kid a mo oldurokl er ngii, sel kid a mo omekedong er ngii el kmo ng CD1. Dirkak el bo el CD1, e ng dirkak dekengei er a report e Speaker. Me aike di kuldars el ng reference er a chad, e se a ldi ungil e kulemolem, Floor Leader. So, sel domes er a committee report, ng kmal bleketakl. A cheldechedechad, kid el chad er a House me a Senate, e ng mlo chemolt el kmo uase sel title er tia el uldasu er a iosang er a rak er a 2024 a mo ua tia kid. Aike el ochur el kid a melasem el oldars, le ng soad el mo ousbech, a 122,434,700. A klekakerous er a tia kid el ochur, me sel ochur er a letobed er a president el mer kid, a klekakerous er ngii a ua tiang. A president sel lodersii a budget el mei, e sel ua el authorization, sel kede kongei el kmo kede mo ousbech er ngii el ochur, klungel a udoud, a mle 111,274,779. El a sel kid a rechad er a Olbiil a kongei el kmo ng klungel a udoud el bo dousbech er ngii er a chelsel tia el iosang, kede mo meduch aike el programs me a activities er a chelsel er chelecha el taem el ultuil er tia el uldasu a 112,446,458. E se er a letobed er a obis er a president el mei, e ng 99,518,779. Speaker, a kumdasu e ng ungil a dirrek el kudersii el kmo se er a letobed er a obis er a president el mei e ng 99 million, e sel ua el tenjo a 111 million, e sel kuk mle urered er a dekedmeklii a HD1 a 108,802,987. Speaker, le kid a millatk el kmo se kede oureor el olengeseu er a beluu er a Belau el ultuil er sel klungel a udoud me a source er a udoud el president a uldurokl er ngii er a budget el ngii a mla kudmeklii. E Speaker, e soad el di ngar er a chelsel sei kid el ochur me kede remurt er a soad me a sebeched. Speaker, me sei kid er chelechang a ua el bo lecholt el bo el mo title er tia kid el fiscal year 2024. El number er ngii a HB 11-114-11, HD1, SD6. Sei kid a kot. Me sel domes e Speaker e sel mo er a Meoreor a page 2, ng kmal di omeketakl aike el ochur. Me a ochur el kid a omes er ngii, a ochur el kid a kildmeklii e odereklii el mo er a Senate, e a Senate a dimlak el kengei er ngii me a country er kid a mlo oureor er ngii, e kede kudmeklii. Ng sel ngeso el ulengit er ngii a CJ Oldiais el mo er a tekoi er a judiciary me a lechub e ng judicial branch. E Speaker, me ng a country er kau a kildmeklii e kongei el kmo se kede kudmeklii a udoud el klungel a 3,975,000. Tiang a sel de authorize me a lechub e kede kongei el mo ousbech er ngii. E kora kid a otobedii me a lechub e kede kongei el otobedii a 3,139,666 el mo olengeseu er a rechad er a court, judiciary, el ultuil er sel mle ongtil a CJ el ngii a uldereklii el mei, e meketeklii el mei, el kid el other house a kuk tokubets a ulemes er ngii oba el justify er a urered e Speaker. Sei kid a domes er ngii, ng kot. El a sel debo er sel ta er a kid a mlo kadecheduch el kirel, e ng sel section 6, el mla er tia kid el measure el mesaod a tekoi er a state block grant. Speaker, a state block grant a kid a kmal ungil medengei. Kid el House of Delegates ng meliud er a ulud. Me kid a mengkar er ngii, me sebechakl er ngii, e Speaker, e ng di ngak a kmal oumerang el kmo se ng for the record, e te mo medengei er a rechedad el kmo se ng diak el kid a, e Speaker, el chad er a House a diak di lomekbitang osenged. Ng diak di domdasu er a beluad el okiu a state block grant. Sel debo er a iosang er a beluu er a Belau, e kede omes er a Belau er a cherengelel. Le ng diak el auanai sel domes er kau el Speaker Anastacio er a beluu er a Ngchesar, me a domes, kemiu a nguu el mo er ngka el colleague er ngak el Klisichek, Delegate Sinsak, er a beluu er a Ngerchelong, me ng diak el auanai a dedu el kmo se a bo doldak el rokui, e ng beluu er a Belau. Sei a kora soak el olsiich er ngii, Speaker, e a kumerang el kmo a rechad a medengelii, e ng di ng soak a, kid a soad a bo lodengei el kmo uasei, ng diak dobes er a ngerecheled, Speaker. Le tekoi er a budget el kid a mlo chidai er ngii er a conference er kid a ngka kid el block grant. Me sel domes a ikel ochur er a block grant, Speaker, e sel ochur el kid a ousbech er ngii el chelechang le ng a conference er kau a kilengei er ngii a 13,088,600. E tia kid el ochur, e Speaker, a dirrek el mla er ngii a lulengasech a Senate el kid a oumerang el kmo uasei ng metacherbesul le ng llach er chelecha el taem. Me ak kora di mo chuieuii a kekedeb el omesodel e Madam Kanai, e. Mla er ngii a uldasu el kmo uasei, aika el beluu sel lengai a state block grant er tir e te ousbech el diak lokiu a llach er a appropriation el tuobed er aika el beluu. Kid a mle disagree, kid a ulureor el mesebechakl er a beluad e ulemeklatk er a senators el uasei a lsekum ng ngar er ngii ng ultelechakl, ng diak a klaodengei er kid, e kid a medengei a kebeluad el uasei ng meruul a budget er ngii, le ng ousbech a udoud buai. E a cherrengelel tia el block grant, a kid a ungil medengei el uasei ng kuk di telkib er a state block grant. E a state budget. A state budget a loruul er ngii el okiu a constitution er aika el beluu, me a llechul aika el beluu, e Madam Kanai. Sei kid a dirrek el kmal mle ta er a argument er kid el kid a oldars er ngii, me ng mlo uaisei. A ultelechakl el kirel a usbechel a udoud buai er aika el beluad, a tilobed. Le kede ungil medengei el kmo sei a udoud buai el ousbech aika el kebeluad a bleketakl el ngar er sel PNC 40. E a PNC 40 a kmo el uasei a block grant sel bo er aika el kebeluad e ng discretionary el 100% er a governor er kid. Alii, ng block grant, e a block grant a di telkib el component, me a lechub e ng component er a state budget. Le aika el state budget a ousource a revenue me aike kid a lodak, e ngii a tuobed a state budget. Me ng aike kid a ikel dulsiich, e ng ubetii sel ultekoi er a ultelechakl, le kede oumerang e medengei el kmo sei ng dirkak a teletael me a lechub el dubech el beluu a mo ousbech a udoud buai el diak lokiu a budget. So, me sei kid el tekoi el kmo sei timely performance me a rua tekoi er a audit, me a tekoi er a omesengelel a beluu er a Belau, el mesaod a mekngit el, e me a lechub e ng chebirukel, me a lechub e ng olengesonges el usbechel a state block grant, sei kid a tuobed e Speaker. Kid a lmuut el mo er a teletael er chelecha el taem. E le kede mo er a uchul. A uchul me kede kmal defend er tiang e kmal mereng a sulir a senators, e mereng a sulir a president er a beluu er a Belau, le ng okiu a cheldecheduch e ng kede kudmeklii tiang. Sel debo er a state block grant, me aike el kid a kongei el kmo sei ng mo state block grant er tia el iosang er a 2024, me kumuchel, Imeliik, ak ngar er a alphabetical order. A Imeliik a 710,000. Sei a mo klungel a block grant el mo er a beluu er a Imeliik. E sel domes er a reksi a block grant, e a block grant er a Imeliik, e ke mo correct er ngak e Umetaro. A mle, a lsekum kede kongei er tiang, a mle 626,126. E le kede mo er a beluu er a Irrai, Madam Kanai. A beluu er a Irrai a mle 834,126, chelechang e ng 1,005,360. E le kede mo er a beluu er a Ngeaur. A beluu er a Ngeaur a mle 572,108, e chelechang e ng 658,880. Beluu er a Hatohobei a mle 429,432, e chelechang e ng 563,740. E a beluu er a Ngcheangel, e a tengakl el kemesong a excused, a mle 585,748, e chelechang a 621,960. Ke mo er a klou el beluu er Oreor e Speaker, ng mle 2,363,161, e chelechang e ng 2,502,500. Kede mo er a beluu er a Melekeok. Tellei, tiang a lochur a Kubang, e ke mo correct er ngak, e tengakl el tellei, a a mle 589,901, chelechang e ng 694,380. Ng uaisei tele, e? Uaisei. E a beluu er a Ngaraard el orrider a mle 679,144, e chelecha uldasu a kmo 759,700. E le kede mo er a klou el beluu er a Ngerchelong, a North, ng mle 711,576 e sinsak, e chelechang a 759,700. E le kede mo er a beluu er a Ngardmau, Vice Speaker, ng mle 649,766, e chelechang 687,280. E le kede mo er a klou el beluu er a Ngeremlengui e a tengakl el ongedobel, ng mle 698,405, e chelechang 700,060. Kede mo er a beluu er a Ngatpang, Speaker, kid er a kuk ngar er a West, a mle Speaker, hale. Oi. Ngar er ngii a kmo lmuut el correct er ngii, Speaker. Hale dik, bo kumuchel el correct er tiang, ngar er ngii a bla ktelkib el tuchakl er ngii. Speaker, a record a chelecha el taem e a beluu er a Ngatpang a 478,000 chelecha el taem. 760. E tia el beches a mo er bab el mo 678,760. E Speaker, ng sei kid el correction, e Speaker, e a di ungil, Speaker, e a kmo ng lmuut el mei, ng di me kuk tia el recess e ng ngar er ngii a ochur el soak el check, e a uchei er a kluut el melemolem me a di ungil e kuk tia el recess, e Speaker. Sir, recess. Speaker, ng diak. A session a lmuut el mo me Floor Leader. Kede kora mle ngar er ngii a correction me kede mla smodii. Me mluut el restate a motion e dolemolem a chairman. Uaisei, restate er a motion, e Speaker, e kau sel milsa ulaol a Vice Chairman er a Ways and Means, me ng di ko ulaol me a motion a kirel a passes er a adoption er a conference report. Tirke el kongei, di oi. Oi. Okay. Speaker, kmal Tok a tir mo sei a ulaol a mnguu, Chairman. E komeng, ng diak kungil meskak, tia el bandera a melenget. Sulang e Speaker, e mesulang el meskak a techall me ak sumbeklak. Speaker, for the record, ak di correct a record, e ak milengedecheduch el uase a uchul el ngak a omes er ngii a base er a state, aika el kebeluad, ng di ng diak. Se sel version er a President er sel tuobed el mer kid, e kid a omekesiu er ngii el mo er a urered er a country. Speaker, sei kid a correction, e for the record, please, clerk, se mcorrect er a cheldecheduch, e. Me ng se er a bo kmerek e ak mlo er a beluu er a Ngatpang el kmo se mlo er a 678, 760. E ngii a medechel a klou el beluu, hale di doutekangel el mo er ngii, Speaker, e beluu er a Ngchesar, kede mesaod er a 710,000 el 00, el rungel e. Beluu er a Ngiwal a mo 687,280. Beluu er a Beliliou a mo 785,260. E a sel ua el last el beluu, a beluu er a Sonsorol, klou el beluu er a Sonsorol, el mo 563,740. E Speaker, me ng ua ikel mildung er se er a kumuchel el mengedecheduch, a urered er chelechang a ikakid el ochur el milkedmokl er tia el country, e a kulemekesiu el mo er sel ua el mle version er a President el ultebedii el sel mei. Sei kid a mla moktek er a omenguiuel tia Speaker, me a correction er a statement el tilii el kirel aika kid el information. So, sei kid a mle section 6, Speaker, e chelecha kede mo er a section 8. A section 8 a ikel tekoi el mesaod a ikel uaseng other agencies me a lechub e ng activities. E aika a uchul me kede mlo er ngii, a mla er ngii a tekoi er a Palau Community Action Agency, el ngii a PCAA, el ikal teblo el blai a kongei el kmo sei a udoud a lenguu el 84,000, ng di ng diak bo dosaod a teletelir a lousbech er a ngka el udoud el mo er a ikel program. Tokubets a program er a apprentice program, me a civic action team program. E Gibbons Junior, a soak, ika, soak a klak. Sei kid me ng kede kongei el kmo uase kede di mo meketeklii me a udoud el doltobed er ngii el okiu a authorization a mo 1,751,900. E a sei kid el ochur, e kede meketeklii el uase a 84,000 a tuobed el mo er a PCAA, el ousbech er ngii el kirel a program er tir. Sei kid a mle position er kid er se er a bo demerek er a country er a tekoi er a Section 8. E le kede mo er sel kuk Section 21. A Section 21 e Speaker a mesaod er a ikel udoud er a ikrel Belau, el Belau a mei el okiu a grant, el kirel a tekoi er a development me a lechub e ng omeketmeklel a beluu er a Belau. Tiang e Speaker a kid a mle meringel er kid a kongei el uase a ikel rokui el grant a lemei e ng me tmuu er a Olbiil er a Kelulau e tuobed er a appropriation. Le kid a ungil medengei el uase ng betok a ngeso el mla mei, e le Madam Kanai sel mo mes a simbung e ng ngar er ngii a ikel ngeso el tuobed el mei el ngar er a Siabal el mo meruul a ikel culvert er a beluu er a Irrai. Kmo ngera el tekoi me ng a rokui el grant a ltuobed el mei e ng mo er a appropriation e tuobed e Speaker, ng mo meringel er kid a kudmokl a ikakid el program. Me kede oumerang el kmo uase sel teletael er chelechang a ungil, e a tia kid sel kid a ulemdasu e kongei el uase kede mo kudmeklii el kirel a tekoi er a outside grant me a development assistance. Kede kongei el obengterir a resenators el kmo uase me a ikel udoud el mengai er a resechelid me a rechad el oldars a udoud el mei er kid. Tokubets a kirel tia kid el tekoi er a fiscal year 2024. E a E kede kongei el kmo uase ng me soiseb, e a President a mo ousbech, me a beluu er a Belau a ousbech el mo er a ikel urebetellel, me a lechub e ng se er a denguu aika el udoud. E sel melatk el kmo uase kede mo mekera, kede mo ousbech er ngii, sel usbechel, me a lechub e ng uldasu er a appropriation, a di kildmeklii el di mo okiu a report. A le kora di mo oiuii el ngar er a page 6, item B. Kede di melatk el kudmeklii el uase a Minister of Finance a di mo kudmeklii a report el mei er a Olbiil er a Kelulau, kede omekedong er ngii el kmo uase ng quarterly report. E tia kid el quarterly report a mo komakai er a ikel grant el me soiseb er a Belau el kirel a usbechel a beluu er a Belau. Sei kid e Speaker a kid a kongei er ngii, me ng diak bo dongiseksiik er a appropriation er a ngeso el mei er a beluu er a Belau, e ng di a ureor a lekedmeklii a Minister Udui, me a lechub e ngike el mo Minister of Finance e mei. Me kid a sebeched el kudmeklii a ureor er a tekoi er a budget. Sei kid a mle rdechel a Section 8. Speaker, me chelecha kede mo er a Section 24. A Section 24, e Speaker, el uldasu el mla er a, el mo llach a mlo smecheklii a tekoi er a PPUC. Bela PPUC a ngar er ngii a ngeso el mo er ngii el domekedong er ngii el kmo se ng PPUC Lifeline Subsidy. E tia kid el ngklel tia el program a blo denged, kede mlo ngodechii el kmo se ng PPUC Community Service Obligation Program. Ng mo tekoi el beluu el ngerechelel a PPUC el meruul er ngii. Ng diak a, me ng sei kid a bla change a title er ngii. E kora meketeklii el kmo uase a klungel a udoud el kid a mo olengeseu aika kid el Community Obligation Program a 3,085,000. Tekoi er a PPUC, Speaker. E sel bedebetengel er aike el ua el techel a tia kid el Section 24, e kede omeketakl er ngii el uase aike el Community Service Project a bo dousbech a 275,000 el mo mengetmokl. E aika kid el community project el ngar er a chelsel tia kid el uldasu el mo llach me aika el bla dekengei a melatk el kmo uase 150,000 er ngii, me a lechub e ng 150 el telael a mo er a beluu er a Ngiwal e a Rurang el kirel a tekoi er a bomb. E a 55 el telael, me a lechub e ng 45,000 a mo er a beluu er a Ngaraard el kirel sel improvement er a dam e Florida. Me sei kid a bla demeketeklii, e aike kid el udoud a tuobed el mo olengeseu aike kid el moktek el bla kuiu, Speaker. E me a Imeliik, komeng. Speaker, komeng, e ak mo el meriou, me a Imeliik, Cheleuid Power Line Extension as a project. A tuobed a 80,000 el mong. E sel deluut el mong, e ak mo smisichii tia kid el uldasu me a ngeso me a bla imeliik, le kede dirrek el ulengeseu er a kuk tekoi er a rael. Sel debo er sel appropriate el section, e ak mo ochotii. Me ng beluu er a Ngiwal, me a beluu er a Ngaraard, me a beluu er a Imeliik, tia kid el CSO project, me a lechub e ng community service project, el amount er ngii a 275,000, a tuobed el mo olengeseu er tia kid el beluu. El sel kid a dirrek el kongei el kmo se kede otobedii, a mla er ngii a uldasu el melatk el uase ng tuobed a 250,000 el mo er a Babeldaob, me aike el beluu el ngar er a ikrel a, ngar er a cheroid er a Babeldaob, el melatk el mo cover aike el mle cost er a PPUC el ulatk el mengetmokl. Engdi kid a mlo oumerang el kmo se a tekoi er a service fee a diak el sebeched el kudmeklii. Aike el fee me a lechub e ng service. Le a lsekum kede kudmeklii e ng beluu el rokui a mo covered or ng diak. E kid a miltik er ngii e sinsak el kmo ng diak el sebechel, e le seksik e ng metacherbesul, me ng tia kid el uldasu el ultobed er ngii a ta er aike el dultebedii. E? Tia kid el 250,000 el kung mo tuobed el mo er aike el beluu el tekoi er a service fee er a PPUC. El kede mo er a section 25, mesaod a tekoi er a Compact Review Advisory Group. Me a uldasu el kirel tiang a kmo el uase kede mo osichii e otobedii a 400,000 el kirel a omengitel a udoud me a lechub e ng usbechel a tia kid el Compact Review Advisory Group. Sei kid a tekingel ngii. El kede mo er a section 29. Section 29 e Speaker a mesaod aike el tekoi er a micro games. Me kid a kongei el kmo er a se 280,000 a authorize er ngii el mo er tia kid el micro games er a rak er a 2024. E tia kid el, aika el micro games a taitai e ng kede omes er a June e ng mo er ngii a klekool. Sei kid a dekildmeklii el mo er a micro games. El kede mo er a section 34, a section 34 e Speaker a mesaod aike el udoud el mo er a supplemental SS benefit. Speaker, me ng kede kildmeklii e meketeklii el kmo er a se aike el udoud el mo er a SS a dekengei el kmo 1,600,000 a bo dotobed el mo olengeseu er a SS. E Speaker, e kid a ungil medengei el kmo a se el pass tia el budget e doluut el mera el mong, e a lengar er ngii a ngelsengesel e a ureor er a budget a sebechel el mekedmokl el kuk okiu a supplemental budget e Speaker. Kede ungil melechesuar a klungel tia kid el udoud me a usbeched er a SS. Speaker, me chelecha kede move el mo er a section 35. Section 35 a ak mecheuid e since ke ngosukau. A melekoi el kmo er a se Ngerchelong State Government a tuobed a 300,000 el mo er ngii el authorize e appropriate el mo kirel a Ngerbau Waiting House me a renovation me a upgrade er a Ollei Port. Se me dirrek el ta er a milkedmokl. E chelecha kede mo er a section 37, mesaod er a tekoi er a Koror Airai Sanitation Project me a lechub e ng CASP. Tia kid el tekoi er a CASP e kede di mlo meketeklii e Speaker el uase, e tia kid a cheldecheduch el mle soad el melisiich er ngii. Ng uase, e ak oiuil tekoi er a Merikel e mo melasem el oliuid er ngii. Notwithstanding er tia kid el section 19 er a llach, aike el blals me a lechub e ng llach el kirel a tekoi er a blals me a udoud el ousbech el kirel tia kid el tekoi er a CASP. A debeketeklii el kmo el uase aike el rokui el loan me a udoud el kirel a CASP me a PPUC me a beluu er a Belau a kirir el mo stop el melai, a PPUC a mo stop el melai a udoud el di merekong bo lemerek el mesemechokl a omesodel a udoud er a CASP me a lechub e ng Koror Airai Sanitation Project el beluu er a Belau me a PPUC me tirke el mle fund donor. Speaker, me sei kid a dolsiich er ngii a ngiul a udoud me a mo harau el kirel tia kid el project a bo de stop er ngii. El a Speaker, ak move el mo er a section 40. A section 40 a mesaod el kmo el uase, a title er ngii a ikel dengchokl el PPA me a lechub e ng Power Purchase Agreement. Mesaod er a escrow account e Speaker el ulengit er ngii a PPUC el kmo uase me dekedmeklii. Me sel dekildmeklii a kmo uase a klungel a udoud el 2,850,000 a mekedmokl e authorized to be appropriated. Authorized to be appropriated. Belkul a se kede kongei er a usbechel, ng di dirkak el tobed a kengei el mo ousbech er a udoud. E since a ke el mo mengedmokl er sel uase ng mo ileakl el fund el domedasu e ng escrow el ultuil er a llach el mo melisiich er a tekoi er a Power Purchase Agreement er a delongelel a PPUC me a Solar Pacific Pristine Power Incorporated. Sei kid a dekildmeklii e Speaker e authorize er a klungel tia el udoud el kirel tia kid el uldasu er a omekedmeklel me a omekedebechel a escrow account. El a kede mo er a section 41 e Speaker. A section 41 a mesaod a ikel tekoi er a rates el PPUC a ousbech el meruul a urerel er a ikal service el tir a meruul, tekoi er a dengki me a tekoi er a ralm. Me kid e Speaker a di mlo olsiich er ngii e kongei el uase kede osichii el kmo uase a tekoi el charge a kirel mo bleketakl el omesodel er a chelsel ngkal bill er a okiak sel lenguu. E kmo el uase, e a okiak a dirrek el sebechel el mes, me a rechad er a PPUC mo kudmeklii ngike el bill, me ng sebechel el okiak el omes aika el ochur, me a rokui el tekoi el ngar er a chelsel, e omekesiu a klungel a usbechel er a tekoi er a dengki me a tekoi er a ralm, el sebechel el ngii a mesang el bleketakl, me ng diak el bo lera rengul a okiak. Sei kid a dul me, dul isiich er ngii. E a ta er a tekoi a kid a dirrek el melisiich er ngii a kmo, kot, a PPUC a mo metacherbesul a lebo lolengasech a ikel char el ngii a omdasu el uase ng charges, ngike el uldesuir el tir a melechang. A mo metacherbesul a di lomdasu e lochang el lak a ungil omesodel el mo er a tekoi er a okiak. Ng di a lsekum te mocha melechang e te mo ousbech er a klungel tia el oterullel a tekoi er a dengki, e since a, me a lechub e ng tekoi er a ralm, sei kid a lultuil er ngii e mengedecheduch er a okiak me a lechub e te mesaod a tekoi er a cheral a klalo el tir a omsa okiak. Volume based rates. Speaker, a dirrek el ta er a tekoi el kid a ulemeklatk er ngii, melisiich er ngii me ng ngar er a chelsel tia kid el bla dekengei er ngii, a kmo el uase, a ikel ua service fee el ua tia el dorrenges er ngii el kmo ng $15 el mo er a fee er kau, se mengubet. Ng diak, se mo mengubet e since a kele ng diak a ungil omesodel, e metacherbesul er a llach. E ng di, a ikel duk me a seng, ng daitai el urerel a PPUC er a omoluk a seng, me a lechub e ng cheral a omluut el mo mengetiut er a seng, a ikel melemolem el ngar er ngii, a ikel dua seng regular charges el ultuil er a service provided. Speaker, me sei kid a omesodel a tekoi er a Section 41, rates el PPUC a ousbech e meruul er a urerel. Chelechang ak mo er a Section 42, Speaker, a leko er a otu a telik e. Tia kid el Section 42, Speaker, a ta er a kmal mlo meringel a urerel. Tia el Section 42, Speaker, a mesaod el kmo el uase a Development Bank er a beluu er a Belau a kirel mo auas a loan er ngii el lmuut el meketeklii a rael el tirke el chad el mle impact a loan er tir er a COVID-19, me klou me a lechub e ng ikel medium, daitai a meklungel a sebeched el ngosuterir. E Speaker, me ng se er a debong e ng tiang a ta el omes er sel video er kid e Speaker, e a kmal mle meringel el omesodel. Me ng soak el mo er a record e mo ouchais el uase ng ta er a ikel tekoi el House a dimlak el kengei er a cherrengelel el se er a letobed el mer kid el ST6. A House e Speaker a medengelii e melechesuar a berredel a rechad el ousbech a ngeso. Engdi ng dimlak a ngodech el omesodel a ureor me a lechub e ng berredel me a lechub e ng kngtil me a lechub e ng klitechetul a loan program el mo er tirke el chad el mle impact er a COVID-19. Speaker, le kid el chad er a House a medengei el kmo uase ng tilobed a CROSS Act, a CARES Act er a beluu er a Merikel. Tilobed a WIOA el el udoud el mei er a beluu er a Belau. Kid a kildmeklii a CROSS Act er a beluu er a Belau. E a bank a mle participate er a grace period, tax holiday el kirel a okiak er kid er a beluu er a Belau. Me aike kid el betok el program me a betok el omesodel, e Speaker, a dimlak dolab a komakai el kid a sebeched el ultuil e mesmechokl me a lechub e kede merek er tia kid el uldasu. Speaker, me a House a mlo kudmeklii e olsiich el kmo a lsekum kede mocha kongei, a kusbech er tia kid el tekoi, a lsekum kede locha mocha kongei e ng ua conditions. Me aike el ngak a omekedong el kmo er a sei, me a re committee members a mlo medengei el kmo a sei kede protect er a asset er kid er a bank, e mindful er a ngeso el mo er a rechad el ousbech a ngeso. Kede mlo kudmeklii a triggering mechanism me a lechub e ng implementation clause el sobecheklii a bank, e a ureor el domdasu er ngii er a ua tekoi er a restructuring me a assistance el mo er a rechad el milai a loan, a rokui el chad el melai a loan a lungil, me tirke el ngar er a diak lungil, kede mo omes er a cherengelel a siasing. E tia kid a dekildmeklii. Tia el triggering mechanism, Speaker, a dolatk el kmo el uase kede mesebechakl er a bank, a kot e ng kede otebedii a udoud, kede oltobed er ngii el okiu a authorization. Ng ua di dekengei er a klungel a udoud el mo er tia kid el ureor el kid a melatk el mengetmokl er ngii me a lechub e kede kongei el mo kudmeklii. 500,000 a de authorize er ngii el kirel a omengitel a udoud el bank a mo chelebangel er tia kid el uldasu er kid a melatk el meruul er ngii, Speaker. Tia kid el ngeso er a bank me a lechub e ng commercial loan restructuring el mo er tirke el chad el mle impacted by COVID. Sei kid a kot. E a reference a kmo kede melisiich er a section 195, title 26. Tia kid el title 26, Speaker, a mle tebechii a National Development Bank er kid, sei a kot. Ongerung, e kede omeketakl er ngii el kmo a sei, sel commercial loan a debeketeklii el kmo ng obengkel tia kid el triggering mechanism. Tia el triggering mechanism a kmo tia kid sel olboid, sel medboid, e ngii a sebechel el omuchel a ureor, Speaker. Ng ngar er ngii a kerbil, ng ngar er ngii a condition, e bleketakl el kmo ngera el direction a dokiu ngii, le ng mo funding er a NDBP, economic condition er a beluu er a Belau, me tirka el impact er a okiak, aike kid a mo okiu a report el mo kedmokl er a NDBP el mei, aike mo kerbil a urered, sel bo doltaut er tia kid el uldasu. Speaker, me ng a kot e ng ngar er ngii a udoud el kid a authorize el kirel, 500,000. Ongerung e ng ngar er ngii a time, 180 days a dekedmeklii e ng ulemesang a NDBP, me ng mo meruul er tia kid el kot, ng mo omes er a portfolio er ngii, sel klisichel a urerel, sei a lomes er ngii, e omes a financial me a economic impact er a bank me a beluu er a Belau. Aike kid a ikel bo dousbech e omekrael er kid er tia kid el section er kid a kongei el mo olengeseu er a rechad, Speaker. A ua longedei. E a bank a okiu a ngerechelel e ng sebechel mo implement me a lechub e ng ochotii a effectiveness er tia kid el program el okiu sel omesubel, e a report a modars el mo er a Olbiil er a Kelulau, e dirrek el modars el mo er a President el kirel tia kid el moktek. Me a lechub e ng tia kid el llach el kid a mla make a reference er ngii, Speaker, me a ngeso el kid a mla meruul er ngii. Sei kid a omesodel a section 195. El a Speaker, a ta er a dikildmeklii a milketeklii me ng a lsekum kede mo er a otutel tia el ureor el mla tobed a report, e sei kid el report a mo rael er kid el uasei me kede mo mekerang sel debo er tia kid el tekoi el write off el kid a mla kongei el mo olengeseu er a okiak er kid. Sei kid a ta er a milkedmokl e Speaker. Sei kid a cherengelel a ureor er a section 195 el mo er a tekoi er a commercial loan, me a lechub e ng tekoi er a loan, omelodech er a loan el mo er tirke kid el chad er a beluu er a Belau el mle affected er a COVID, e Speaker. El a kmo er sel page 14, sel ua el item 17. Tiang e Speaker a uldasu el kmo el uase sel ngeso el kid a lilia er a HD1 el 150,000 el mo olengeseu er a bai er a Guam me a Cultural Center me a Beliliou el ngar er a Guam, a dekongel el kmo a sel klungel a udoud a bo de authorize er ngii. Kede kongei el kmo kede mo ousbech er ngii, e mo kudmeklii sel aika el budget, aika el ureor er a budget el mera el mei, Speaker. Tokuni a tekoi er a supplemental, me ng ngar er ngii a commitment er kid el mo er a rechedad el chetengakl el soal a blai er a Beliliou, me a chetengakl el tellir a Melekeok a mlo, e mesterir e ng kmal me chemolt. Oi, a usbechir. E dirrek el tekoi er a Asahi Club of Guam, Speaker. Aike kid a ikel program me a klungel a udoud el kid a kongei el authorize er a 150,000 el mo er ngii. El a, tia kid e Umetaro, mlo bekikl el uase a committee a mla choitei meliik, ng di sel kuk tekoi er a rael, kede mlo er tia kid el section item 18, e meketeklii el kmo uase, e a uchul me ng diak a section number, sel dekengei er tiang e mo bleketakl a ikel section number el ngar er a CD1, e. A Imeliik a mo tuobed a 25,000 el mo er ngii el kirel a Imeliik Road Maintenance. E tia kid el udoud a bo lousbech er ngii a beluu er a Imeliik el kirel a omeruul el rael, a chetengakl el Umetaro. E tia el udoud a tuobed, e tiang a ta er a ikel diak el lapse, me a state a sebechel el oureor el obengkel el olab a ikel resources er ngii, me a timeline er ngii a sebechel el otekur el kirel tia kid el omeruul el rael, e a chetengakl el Umetaro. Speaker, me sei kid, aike kid a ikel techel, me a lechub e ng kora sesei, sel osenged er a tia kid el committee report el di kildmeklii, Speaker, Conference Committee Report number er ngii a 11-7, el kirel a measure House Bill number 11-114-11, HD1, HD6, el milkedmokl er se er a September 28, 2023, Speaker. Me ak mo cheldecheduch el mo er sei kid, Speaker, e a lsekum ng ngar er ngii a kerrir a rebebil er a rechad, e ak dirrek el mo aiamar e kid a mla correct sel mle reference er ngak er a tekoi er a block grant, se mle uldesuel a President, me a uldasu er a country, se mla mesengchokl er a tekoi er a correction er a record er kid, Speaker, e ak mo cheldecheduch el mo, el ngar er ngii a kerrir a rechad e ak mo melasem el henzi me a lechub a kungil. Sulang er tia el, Speaker. Sulang e, Chairman, Acting Chairman er a Ways and Means, me a ungil a report er kau. Kid a medengei el uasei a Delegate Mengkur a Chairman e kau a Vice, e ulureor el obengkel tia el budget me lmuut er chelechang. Kede kora mlo uchul me ng merael a Delegate Mengkur, ngar er a official el omerael e mo er ngii a sel er a staff er kid me ng mo kora di ke mesulang el take over, e kom dmak el oureor me kmal ungil merael a ureor e Chairman. Ka mo odersii a Iba me a lsekum ng ngar er ngii a bla mo obes e mluut el. Oi, Speaker, ke mo dmu e ngak a mla lotkii a ta er a tekoi. A rengum, Speaker, a tia el reread er a conference a ulemuchel el pre-con one, el sei a bo de merek el session e ngak a ulebengkel a Chairman er a Chelulk a ki mong e obengterir a senators el mo a bo kreng e 2 el klok er a mo tutau. Sei kid el Thursday. E kora mlo er ngii a pre-con two. Me se er a lebo er ngii a pre-con two e kede mlo er a mechut el olbiil, e ng di debong e mla mengodech a cheldecheduch el diak el ater ngii me sel pre-con one. Me kede tilobed. El a tia el urered el di kildmeklii, Speaker, e ngeltengat el mlo sebeched el kudmeklii. Ng ngar er ngii a rechad el ulemes er a video me a lechub e te mla mesa tia el show, tia el film. Oi. E, Speaker, e me tia kid. Ng ngar er ngii a kmo er ngak a sei a otobed. Kau ng kuk di kau a mengedecheduch e tirka el bebil er kemiu a di lmuk. Speaker, me soak el sumbeklii. Tiang a teamwork. Teamwork. E a uchul me a re delegates a mlong el obengkel a vice chairman, ng dibus a chairman. E se er a lebong, e kid a mle kadecheduch, me se domes a teletelel a cheldecheduch, kede millasem e Speaker el kede kadecheduch, kid me tirke el appropriate el members, tekoi er a Guam, tekoi er a block grant, tekoi er a rael, le ng uldesued el rokui, Speaker. Me ng sei kid a soak a bo el bleketakl el uasei ng group effort, e a vice a ngerechelel el omekrael e mengedecheduch er a committee. E dirrek el omes er a rechad me a lsekum te mla mo skareer e mla mo sesei el kerengrir e kede di omelekl a cheldecheduch. E sei kid a dirrek el ngerechelel a chairman el omes er ngii e kmo, ua ngera a techelled e kede kaikets er sel dolatk er ngii, Speaker. Me ngak a oumerang el kmo se kede mle compromise. Me se er a de compromise, tia kid el ureor el kid a chelebangel er ngii, tia el dechel a compromise er kid er a conference committee, Speaker. Sei kid a ko di soak el osichii, group effort, e melemolem el group effort, Speaker. Le ng diak el sebeched el, oi, el di kau el ta el dechor, divided we fall, united we stand. Speaker, me ak mo er sei kid, e kmal mesaul er a techall, Speaker. Sulang Chairman, e ng kmal ungil a urerel a Ways and Means Committee, mla nguu el mer tiang, e kid a oumera el uasei ng mo er ngii a mondai me a ngerang er a ulaol me a, at the end, tia el House Bill a sel bla introduce er ngii, a klou er ngii a House version. Bai aike el mle propose a Senate a actually ng kirel el ileakl el bill. Oi, me ng kede mereng a sulir a Senate el mle hold a hearing el edei el Sunday, e ngar er a siasing, e tuobed er a simbung, e ng di tia el budget a mlo kemanget, le tulebes a kmal betok, tulebes a ta er a branch er a government el judiciary, e dirrek el obes el uasei ng ngar er ngii a state government er a beluu er a Belau. Sei a cherrengelel a Republic of Palau. Having said that, e bo de open a ulaol el mo er tirke el rokui el members er a Ways and Means, ak di omeklatk el uasei tia el bill a bla de ngiluu e mla mo er a Senate, e ngar tiang me kede di mesaod a CD1. Sel floor er a kakerous er ngii me a Senate, e sola a agree. A ulaol a open e ka bo, ta me a kot el mong. Ka bo delegate a Imeliik, o, diak, ka bo e. Ka bo le bo delegate er a Sonsorol. Me a ungil tutau e Speaker me a rebek el delegates, e me a mesaul er a techall e Speaker. E Vice Chairman, me a mesaul er a kmal ungil report er kau. Speaker, me a di concern e question. Ng di kot e Speaker sel ngak a di soak el ochotii a uldesuek er tiang. Sel tekoi er a NDBP e Vice Chairman. Me a ungil e, I guess a conferee a mla kudmeklii a ngerchelel e mla come up with tia kid el language el kirel sei le, Chairman, ng Vice, ng dimlak el di tirka kid el mekesai el chad a affected by COVID-19. Me a betok a siobai el affected by COVID-19, e they're struggling, e blak a rengrir el take care a ngerchelir. Ng kirel di uaisei el mo er a rokui el chad. Me ng diak el di el siobai a affected. A re individuals el oureor a dirrek el impacted by sel COVID-19, el dirrek el ngar er ngii a belsir. E through, say, they cut hours, me a betok, ng diak el di el ika kid el mekesai el kombalii a mle affected. Rokui el chad er a chelsel Belau. Me ng sel kumes er ngii er a se er a bo mosaod er ngii me a conference, a temel a conference. Ng kora kmal mle bother er ngak, le ng it's ng kmal unfair el mo er a betok el kombalii el millai a loan, e kid a medengei el aika tia el mla report er ngii el uasei mle kldmokl a llach el help er tir a tekoi er a CROSS Act, me aike el ngeso el mla outside el mei, el mo er tirka kid el rokui el tir a mle affected. Me ng di ng kora di mlo help er a uldesuek sei kid el mechanism el conferee a mlo decide el otungii er a chelsel tiang. E sei a kora mlo telkib el kora rullii me ng still ng a uldasu a tilobed. Personally, ng unfair el uldasu a kuk ngak. Le kid a medengei el uasei ng kid a soad el help er a betok el chad. Ngak a soak el nguu el otobedii er a outside er tia el uasei ngeleked el ngar er a skuul, ngar er ngii a belsir, loan er tir, me aika, me kede dirrek el millasem el help er tir, e ng diak el sebechel. Me ng, if you wanna do something like this, ko omes er tia el cherrengelel a rengalek er a skuul, me tirka, me a rokui el chad el tir a impacted by tia kid el tekoi. Me ng tia kid el, kom mla kudmeklii a language er ngii me ko a mo telkib el kora sumechid a uldesued me a sel ongerung e Vice, sel tekoi er a reporting er a sebechel a grant. Ng dimlak de ngar er aika el meeting el obengterir a senators. Ngera klakerous er tia el, ngera difference er tia kid el mla tmuu er tia el uasei ng kirel a Ministry of Finance report el mei er a Olbiil, me ngera process er chelecha el taem. Me ng kede mo kora kmal mo ungil understand me a beluu a orrenges er tia, me kmal mo understand er ngii el ng dimlak de part er tia el discussion. Me a ikel grant el me tmuu me a kabelment er kid a ousbech e ng, aike ng diak a reporting er ngii me kede mo require reporting, me ng ngar er ngii a reporting, ng di ua el diak el sal ungil me kede mo rullii tia el mei er a Olbiil me mo bleketakl er a rokui el chad. Kid a kora kerik e Chairman, mesulang. Sulang e. Oh, coming. Speaker, follow up e, Chairman. Oh. Ia, ngak el Gibbons, you are right. E ngak a mildly putting it, te ngar er ngii a chad el dimlak el chiit a mederir er se er a bo de merek el oureor er a conference meeting. E uaisei, Speaker, a urered a kmal dimlak a ta el de mo orrenges. Ak mo ngera el tekoi me kede ngar er a tekoi er a ngebard, e ng diak a logic, e kede ngar er sel uasei, ng ad hominem fallacy. Se ng ngklel a teletael sel omengedecheduch er a chad el mla mo diak el soal orrenges, e ng diak el soal orrenges. A le mera el tekoi me a chesimer a chesimer. Kede mlo er sei kid el point er a discussion er kid e Speaker, me a uchul me kid a mlo mengedecheduch e uai sel lolekoi er ngii a Tengakl Gibbons. Eang, senators, ng diak dolab a information er a economy er a Belau me a rengelel a portfolio. Speaker, me ngak a mlo er ngii a techellek el mengedecheduch er a chad er a bank, e a chad er a bank a mesaod er a portfolio er tir. Ng klou ngii me sel babier el NDBP a milluches el mo er a president, e a president a dirkak el henzi er ngii, sei kid a luleba el kmo tia kid a uchul me kede kudmeklii tiang. Me a locha kuk omerellir a bo loldingel er a NDBP. Ng di kid a Speaker a agree el kmo se ng klou el tekoi, e diak el tekoi er a budget. Me de kengei el kmo me dotobedii e de kaingeseu el obechiil e ng ungil uldasu el omes er a rengelel a economy er a Belau el mo er tirka el okiak er a bank el mo er a dersta me a dersta el chad er a Belau. E a uchul me ng mle meringel er kid el kongei er ngii el di ua el di el mad, ng dimlak de kldmokl el kirel. Sei a mle osengel a House. Speaker, me ng kede millatk e melasem el mo er sel tekoi er bab el sebeched el uasei, a lsekum kede kongei er a uldasu me kede sebecheklii a beluu er a Belau. Me sel mle compromise er kid e Speaker a di ulsichii a language. Gibbons el kmo se kede melatk er a beluu er a Belau, me ng diak el automatic tia el uldasu el mo llach, a dekengei er ngii el mo llach. Ng ngar er ngii a rael el okiu ngii, ng rael el ousbech el ongedmokl er ngii a NDBP, sei a mo meklatk er kid, sei a mo meluich er a direction el okiu ngii, sei kid a debo er ngii. Me a lsekum ng tuobed el kmo ng metacherbesul a di implement er tia el llach, e sei kid a mo rael el dokiu ngii. Sei a dolasem el kmo kede mesebechakl er a beluu er a Belau, me a kloklel Belau el ngii a bank, el le ng kede melatk el olengeseu er a rebek el chad. Ng diak el kuk di selected el chad. Sei kid a dulatk el kudmeklii, e Speaker me a conference er kid a kudmeklii sei. El a sel longeru er a tekoi a mesaod a grant. Sang e Speaker, Chairman Gibbons, ng mera el uaisei. Se er a dengua SD6, e ng kmal metacherbesul, ng ngera a rengud el kmo se, ngera uchul me kede melai aika el rokui el grant el oumesingd er aike el grant a ngar er a Schedule H er a quarterly report el dolai er ngii er a bek el month, a bek el quarter. Ng ngar er ngii. A lsekum ng soad el omes e kede mong. Ng mlo er a rengud el uasei ngera uchul me kede mo merek er ngii el oltuu er ngii er a appropriation. Me a uchul e Speaker e kede mlo mesaod er ngii a ua ikel grant el mo er a Irrai me a ikel bebil er a beluu, ak mo ngera el tekoi me ng mo llach el oltirakl er sei kid el tekoi el kmo rokui a mo tmuu er a appropriation, e kede nguu a udoud e di a idai er ngii, ng mo meringel er kid el oltaut. E a bebil er aika el udoud a diak el udoud er a Belau. A uchul me kede omekedong el kmo ng outside grant me a assistance. Kede ngeltengat. Ng di bom a idai er ngii, e kele liit er a usbechel me a otutel. Sei kid a ta er a medengelnged me chelecha el taem, tia el bla de agree er ngii a kmo ng di quarterly report. Ng diak dobang a klautitekangel er a delongeled, e de chesechesii a techall er a grant el mo er a beluu, me er a beluu er a Belau, e Speaker. Me ng di ngar er a quarterly report, e mekedmokl el minister a sebechel el rullii, a lsekum ng ngar er ngii a soal el omes er ngii el ko itemize aika el grant el rokui. Ngak a oumera el kmo ng ngar er ngii. Ng di alta ng kuk ngar er ngii a lodengei, e ngak a diak kudengei. Ng di kmedengei el kmo ng soad el omes a grants, e kede mo er sel Schedule H el ngar er a quarterly report e mes. Le tia el budget er a beluu er a Belau, Speaker, a ngar er ngii a local funding, ngar er ngii a restricted, ngar er ngii a non-restricted, me aike kid el other grants, Blue Prosperity and others. Aika kudengei, le kemiu el nguu er a quarterly report, me aika el budget el uldurokl er a president el mei. Ng diak el lak, ng ngar er ngii. So, sei kid e Gibbons, kede kudmeklii me ng di report, me ng diak a ida er ngii el okiu a politics me a mo ngerang, e a Belau a melemolem, me aike el chad el benefit er aika el grants, me a lechub e ng ngeso, a melemolem el ngar er sel benefit side er a grant me a assistance, Speaker. I hope a kora kilungii a rengum e Gibbons e sei kid a di kildmeklii. E? Sulang Speaker er a techall. Ola, ola, open. Ka bo e Madam Kanai er a Irrai. Speaker, kmal ungil sueleb, tia kid el kmal mla mo sueleb. Kmal ungil sueleb el mei er kau, me a Vice Speaker, me a Floor Leader, me a rebek el chad. Kulturk er a rebek el chad e de kora, me kede kmal nguu tia el techall e mo mereng a sulel a Vice Chair er kid er a Committee er a Ways and Means. Ak oumera el uasei ng kmal mlo otituokel e ngii a kmal mle meringel el oureor el oumera el uasei ng mle betok aike kid el pre-conference er ngii el kora ua bla longituk e osisiik aike kid el ngii a kora ua bo luchul e kede kirel tia kid el urered er chelecha el sils. Me ngak a kmal me bo dedak el bek el chad e kede kmal mereng a sulel a Vice Chair er kid er a chetengakl el Delegate Otobed, Chairman Otobed er a beluu er a Ngatpang. Dirrek e Speaker, ng kmal, ak mlo mesa sel kmal klou el omengull me a kladengmes er a delongeled el delegates el milengetmokl er tia el ngii a committee report number 11-7. Ak mlo medengei el uase, ak mlo melechesuar sei kid el rebek el chad a kmal mla er ngii a betok el sorir. Le ng ua ikel se er a dengar er a session e kede mlo oltak ikel concern er kid. Ng di kmal mlo mesa sei kid el ua el kora omengull er a ikel kuk mle pre-conference er kid el dmak el delegates, me a lechub e ng di phone calls er kid, ng text er kid el mo er a ta me a tang el uase kede mekerang e me kede mekerang. Me ng, ak oumera el uase a rebek el chad a dirrek el kmal di mle ua ngak el dirrek el diak el ta medakt, e me ak blechoel text er a chairman, ng di ngkang off island, me a vice chair, e text er a speaker. Kede bek el chad el kmal kora di mle continue er sei kid el communication er a delongeled el uasei kid kede mekerang, kede kirel ker. Me ng a uchul me ak kmal mereng a saul, ak kmal uase kede mera el uleba sei kid el klou el omengull el mo er a rebek el chad. E mera el ua ikel mla medung. Ng diak a tekoi el 100 el basent el sebechem el nguu el soam. Ng kired el mo ngar er a compromise, e ngii a mo sebechel mekedmokl a tekoi el, ng dirrek el diak de blame er a Senate. A Senate a kuk ngar er ngii a ngerechelel, me a sel kuk klaumerang er tir el meruul er a urerir. Di kmera el kede mereng a sulel a Dios el mera el mlo osebechel ngar er ngii sei kid el mlo omengull er kid me a elii, e ng kmal mlo meringel a cheldecheduch. E ng di kede kmal mlo sebeched el kora kaikets er ngii el mo er a ulebongel. Me ngak dirrek el kmal nguu tia el techall e mereng a sulel a Senate, tirke el mla er a conference, el kmal, te dirrek el kmal mlo sebechir el kuk remenges a ikel ngii a mle sesei el ongtid, el mlo sebechel el mo ungil besul. E Speaker, me ngak a kmal mesaul a Vice Chair er kid el kmal mla mo go through er tia el rokir. Me ng ak kmal mla sign er tia el committee report, le kmal oldubech er ngii el ua ikel bla kdung. Ng diak a 100 el basent el, diak el sebeched el nguu a 100 el basent el soad. Di ng diak a cheldechulel sel bo le uaisei e ng kired el compromise, e le ng kuk diak di le kid a ngar er a ureor. Kid el bek el chad el rokui a Senate me kid, me a President me kede dirrek el involve er tia el tekoi. E ngak a oumera el uase kau el Speaker a mla er ngii a kuk ngerechelem el communicate el informally el obengkel el obis er a, I mean, a Chief of Staff me kid me a re governors el mengituk a uchul me kede kirel tia kid el urered er chelecha el sils. Me ak kmal di oldanges e mereng a saul, le ikel ua blal teblo el tekoi el, for everybody's information, a ikel ua blal teblo el tekoi el kmal mlo kora kmes a block grant, tia kid el tekoi er a bank. Me ak dirrek el kora relate er ngii el mo er sel concern er a delegate er a Sonsorol, ng mera el mlo er sei kid el level el mla mo kired el Ak bai kmal mereng a saul el uase kede mlo er tia kid el level er chelecha el mlo sebeched el odars aike kid el conditions. Le tia kid el kmal ngar er a committee report el uasei a lak el mekedmokl er sei kid el osengel a bank er a tekoi er a financial and economic outlook er tir, e ng diak el sebeched el mo kudmeklii sel mle kuk sorir a rebitang me a bitang. Me ng kumdasu e kid el conditions a kmal mlo satisfy er a rebek el chad a uchul me ak kmal mle go ahead e sign er tia el committee report. A dirrek el kede nguu el mo er a ikel federal grant, a ikel grant. Ng kora di soak el lmuut el di mo dochel a ikel lulekoi a vice chair er kid. Ak dirrek el kmal mlo support er ngii le ng, ak oumera el uase at least a government er Belau a orretel a omsengeled er a beluu er Belau. A kirel at least ng ngar er ngii a klaumedengei er kid er a bek el udoud el me soiseb er a beluu er Belau. Le ng tia kid a blo kisang el dirrek el mlo CCA a renguk e otbachak me ak mlo sebechek el sign er tia el committee report. El bebil er a taem e ng sebechel a state government me a lechub e ng non-profit organization er aika el beluad el ngmai a grant e diak dodengei el kmo sei aikang sel bo loltaut e ng diak a ungil report el mer kid. Me sel bo le uaisei, e ng kuk ngar er ngii a ongit el mer kid el sebeched el mo duplicate, kede mo kuk otobed a udoud el olengeseu er a sebechel el mo double el project. Me a lechub e ng sei kid ngak a kmal oumera el uasei tia el mla me soiseb er a committee report er kid, a conference committee report, ak kmal support er ngii me ng mo sebechel a Minister of Finance el ouchais er kid a ikel mera el detail el uasei aika el udoud el me soiseb er a beluu er Belau el mo olengeseu er a beluu er Belau el tulab a ngklel a beluu er Belau, me a lechub e tulab a ngklel a ikel state el olsiseb aika el grant. Bo lsebechir el mera el detail el ouchais a ikel, at least e ng kede mla mlo er a Senate a kilengei me kede ultobed a ikel kuk mle sorir, e tia kid el bek el chad a mlo kongei el uasei bo lengar er ngii a ungil report el dodengei el uasei aika el udoud ng mle telang el mlei, ngera moktek er ngii, aikang mo kirel a ngerang. Me bo lsebeched el kuk ngar er a Olbiil er a Kelulau e bo dodengei el uasei ngera mla mekedmokl, me kid el delegates a tonguni kid a delegates a mo medengei el uasei, oi ngak a kuk mo medengei el uasei ngera mla mekedmokl er a Irrai me ng diak el meringel a bdeluk el osiik a udoud el kirel a uaisei kid el project. Me ng kmal soak a tia el committee conference report, le ng mla olta aike kid el mla rullii sei kid el mesisiich e vice chair el uase bo lsebechel ngar er ngii a report el mera el detail el ouchais me kid a rechad er a Olbiil er a Kelulau el kora oungerachel er a omsangel, bo de meduch el oltobed er tia el udoud el mo er a ikel ngii a mera el ngar er ngii a usbechelel e priority er aika el beluad. Me ng Speaker, ak kmal di again kede kmal di mereng a saul el kede mla nguu a urered el me kirel tia kid, me ak kmal olengit el uase me a rebek el chad me de kengei er tia el committee conference report. Le ng kmal di medechel el kuk tela el klebesei, a government er kid a lak dekedmeklii tiang e ng close, e solang me ng, e ng di vice chair, a uchei er a bo dolemolem e ng kmal ngar er ngii a di chimo el soak a omclarify er ngii, le ng kora kmal important e a kurrenges e ng mlo diak kungil rongesau el uase diak mle skip er ngii me a lechub e ng dimlak. Sel page 11 er sel M. Sei kid a kora kmal klou a ultutelel e ng ngar er ngii a deadline er ngii a November 1st er a 2023. Me ng sei kid a sel tekoi er a CASP. Ng diak bo kusaod a detail, ng di sei kid a ta er a kmal mle mlo mo terrekokl el kmal mle meringel el oureor el kirel, me le bo lsebechem el lmuut el kmal meketeklii sei kid el page 11 er a tia el conference committee report, sel M, ng ngar er a first paragraph or second paragraph er tia el page. Me ng diak kudengei el uase ak rirengesau el ungil, ng di kmal kulengit me ng di mluut el mo meketeklii, le ngar er ngii a deadline er sei kid el urerel a PPUC. Mesulang e Speaker er a techall. Sulang e Madam Kanai, soam a follow up e Chairman. Ak kora di mo melasem e Madam. Me ak ngar er a page 11 el mesaod er tia el tekoi er a CASP, ak ngar er a committee report. E? Sel M. Alii, Madam, e kumes. Okay, tia kid a tekoi el mesaod er a tekoi er a date. Ng uase, no later than November 1st, 2023, a PPUC a shall calculate, mo ochotii a uchul el lousbech er ngii, el ochotii a klungel sel udoud me a lechub e ng amount el kid a locha mo ousbech er ngii, would have been used, me a lechub e kede mla ousbech er ngii el meruul a payment er kid er a loan el kirel a CASP. E? Ke follow er ngak e madam, e dirrek el PPUC a mo ngosadel me a lechub e ng mo reduce a rate er ngii el kirel a tekoi er a wastewater. E mekedmokl a beches el olechotel sel ua el total el lolai er ngii a PPUC, sel dosaod a tekoi er a usbechel a wastewater el obengkel a ikel subsidies el kid a mla kudmokl el okiu a llach. E mo ochotii el kmo se ng ngar er eou, a lsekum ng ngar er eou er a sel cherrengelel sel ngii a milngai. Ak ngar er a osisiu el section ka menguiu er ngii, madam, ak ngar er a ngodech. Ka mo kora meketeklii. Sei kid. Speaker, me kulengit er a 1 minute recess. Short recess. Time e floor leader e kmal 12:30. Kede di ngar er a committee report e kemanget a rechad er a Senate a mo consider tia er a 2 o'clock. Telkib el kora ko already a discussion. Kam restate a motion e floor e. Uaisei Speaker, kuk restate er a motion el kirel adoption er tia el standing committee report er kid. Sei kid a di restatement er tirke el kongei el duoi. Omtok. Melemolem a session e mnguu a ulaol e otobed e ng sei kid el losaod a delegate er a Irrai. Ng er a beluu er a Irrai a kmal bleketakl. E tia kid a omesodel a tekoi er a CASP, me a loan er a CASP, el PPUC e mengedmokl er ngii. Tia el uldasu er ngii a letter M, item M e Madam Kanai. A di meketeklii el kmo se a tekoi er a CASP, me sel loan er a CASP, a PPUC a mo stob el melai a udoud el kirel, me a lechub e ng harau a udoud el mo er tia kid el loan er a CASP. E a PPUC me a PWA, Olbiil er a Kelulau me a obis er a President a kudmeklii a omesubel me a report el okiu a cheldecheduch el obengkel a ADB by November 1st. E sei kid a mo kerebil a ureor el dosebechakl er a Belau el kirel a tekoi er a loan me a project er a CASP. Sei kid a kedeb el omesodel a moktek e Madam el ngar tia kid el item M. Sulang. Mesulang e Speaker. Aike ng mla mo enough e Madam Kanai, e mla mo clear. Kid a medengei a bek el chad el se CASP a koror a Irrai. O, e sel ureor el mo er a Irrai a dirkak lengelakl er a reng rak. O, me a uchul me a delegate er a Irrai a blo loulak el uase kele ungil di demub er a e bo di ka. O, sei kid a Floor Leader, ng diak, hale, a ulaol a dirk open for discussion. Yeah. Kid a dirk ngar er a committee report. Kabong e Delegate Arurang e. Sulang Speaker, a techall el ungil sueleb el eko er kau me a Vice Speaker me a Floor Leader me a rebek el delegates. Se domes e ng mla meduch el rokui el tekoi a Vice Chairman er kid a mla ua bla lesemesemiu a tia el ureor me ak di mo soak el mo di mo mereng a sulir a chairman er kid er a kmal ungil ureor, e dirrek el domes er tia el urerel a committee er kid e ng kmal ungil el locha ikel kuk mle soal a President, el locha ikel mle soal a House, e me locha ikel mle soal a Senate. Sel domes e ng kmal ungil a ureor er tia el committee er kid a ua el compromise me a ikel sorir a rebek el chad a mlengai. Ng di kid a medengei aika el olekebetok a ududed e kede di nguu a rokui el tekoi. Di udoud a dang songs me kede kmal, me a ta er a chairman kmal ungil el omes er a Idip, e merekong e meruul a ikel bek el sorir a rebek el chad, me ng ua el mlengai a ikel sorir a rebek el chad. Ng di sel domes e ng kid a House of Delegates e kuk kora kmal soad el orreked er ngii a tekoi er a block grant, me di bo lodengei tirke el bek el governor er kid el uasei a ikel di dilu er tir se a dousueleb er a Fuji, a ikakid a ikel dirk ngar er sel tia el block grant me ng lak el sal kora mo mekngit a rengrir. E dirrek el sel domes e sel charge er a PPUC el 15 dollar, me a mo diak me ng, el a mla meldur a sel a beluu er a Belau me te ngar er ngii a kora mlo mekngit a rengrir. E se kemam a rechad er a Ngiwal me a rechad er a Sbedal a kora mo mekngit a rengmam. Me a ublebil e kuk mo klou er a ongir a dengki. Me ng aika kid a kora di soak el kmung e ng di, Chairman, kuk ungil mengetekl el uasei tia el grant a di melekoi el mo er a ikel government grant. A ngar er a bebil a di kutsul a chad el kora mo mekngit a ngii el uasei kemam a dirrek el ki bo reporting. Oh, I see. Sei kid a kora soak a bo el bleketakl e ke mesulang er a techall. NGOs. Kiual. A ulaol a dirk open ka mo floor leader. Oh, Speaker, ak dirrek el di merek. Speaker, dirrek el sei kid el lolekoi er ngii a rurang. Aike el NGOs a diak lulsiseb er a chelsel tia kid el reporting. Me tirka kid el kora mekekerei el chad er aika el beluu el melai a grant er a diak el Merikel me a diak el ikal kuk beluu er a ngodech el beluu a diak el bo el tour er a chelsel sel reporting. Speaker, ngak a soak el mengedecheduch er tiang el diak el ngerang, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a urered el milkedmokl el kirel a sebecheklir a rechad er a beluad, tirke el state employees. E kid a medengei el uasei sel mle kot el transmittal er a president el mer kid, el kirel tia el FY 24 budget. A mla er ngii sel section 22 er sel bill e ng mesaod er sei kid el wages and salary el mo er a national and state employees. El $60 a. E kid a ngiluu, e ngilsuir el mle decision er kid e Speaker a House a uasei lak bo el uaisei el uldesuel a president el ua el tekoi er a di ngar sei. E di el blak, e di el melemalt el mo er a employees er a state, bo el discretion er aika el beluu. Kuk lomes a techall el besrir, e merekong e lomes el uasei ng tela el ududir. I'm sure ng ngar er ngii a bebil er a state el kuk mla ngmasech a ududir a rechederir. Me kede kildmeklii el mo discretion er a state government el mo olengasech a ududir el mo er sel moktek er a president el uasei ng ngmasech aika el salary er a chad el base a inflation me a rokui el tekoi. E Speaker, me ng uaisei kid me ng soad el kora mengedecheduch el uasei bo lodengei aika el state government el uasei sei a mle moktek er a president el dirrek el olengeseu a state government employees. Me kid a mla rullii el mo discretion, sel bo discretion e ng diak el belkul el uasei ng kom choitii sel uldesuel a president me aika el beluu, a belumiu el diak bo molengeseu er a salary er a raise er a salary er a chedemiu. Te dirrek el ngar tia el rokir el chelebuul er a Belau. Me ng soak el uasei sei kid a bo el, le ng di kemam el ngar er a Speaker e kumes e ng ngar er a 220 some thousand a increase er kemam from 2023 er a 24. Ngar er ngii a 210,000 el increase er a budget er ngii. Me sei kumes er ngii el uasei ng kmal klou el enough el sebechel el kudmeklii sei kid el moktek er a beluu el kirel a ngesecheklel a ududir a rechad er a beluu. Me ng lak bo el kora politics er a delongelam me a lechub e ng di ngar er a uchul, e kim lak kim raise a ududir a rechad el medengei el uasei a chelebuul er a Belau, including er a rechad er a Ngaraard, a chebuul er tia el chelebuul, me a ududir a kirir el ngmasech el dirrek. Di kid a soak el melekoi el ng kede ngar er a ulebongel el omeliul tia el iosang, e kid a mla kudmokl a urered er ngii, me ungil obengkel a president, e di kuk kora mle ngodech a, e ng di kede olengeseu er a uldasu el uasei a chelebuul er a Belau el mesebechakl, Speaker. Ng di kid a mo mesulang er tia el. Sulang e. Ka bo e Delegate Beliliou. Me mesaul e Speaker, e me ungil sel blekoi er kau me a rebek el chad. E kid a dilak e oureor e me ng meringel oureor e mo er sel last minute e kudmeklii tiang me a tekoi a mla medung me aike el mla mekedmokl. E Speaker, ng di soak el di mo olterekokl er ngii el kmo ng mle betok aike el deriruul, including er aike el blo de authorize a udoud el kirel e mo meruul er a uriul. Aike, Speaker, ng dirrek el kmal meklou a ultutelel. Me ng ak di omeklatk er ngii el uasei sel mei me a taem e bo doruul aike, e lak dobes e kede oltirakl er a llach e meruul. E ng di aike kid, Speaker, a soak el kmung e dirrek el kmal mesaul e Speaker, tia el leadership er kau er a desiseb er tia el government er a 15 el buil, e a state government er a bek el budget a ngmasech. Ak mengedecheduch er se el dengar er a conference el kmo uasei ng kired el melisiich aika el state government me mo mesisiich, me mo sebechel el kudmokl aike el ngar er a chelsel a state el obengkel a national government, Speaker. Me mesaul er a techall. Delegate Imeliik. Sulang er a techall e Speaker, e ungil sueleb el mer kau me a rebek el members. Te ngak el Vice Chairman Otobed a kora mle mention el uasei ng mla bekikl aika el dengua el uasei kau ngera me di kau el ta mengedecheduch. E di bo kbeketeklii el uasei tia el Ways and Means Committee er a House of Delegates a 14 el delegates a rechedal. Me ke blechoel di mengedecheduch er aika el conference, e Vice Chair, e ng di lodengei er a rechad el uase kede mle ta tekinged e mo soiseb er aika el cheldecheduch. Kede kuk ngar sel tekoi er kid, e a cheldecheduch aike el rokui el concerns er kid. E odekta, e oba ta el tekoi e mo soiseb er a cheldecheduch el obengkel sel bita el blai. Di ke recognize a commend a efforts er a rebek el chad. Le kede, yes, kede omtechei aika el beluad me kede mle klekar e kerekikl el uase aike el mle ongtid el bo lsebechel el morrenges el mengai er aike el teletelel el mle soad er a cheldechedechad el obengkel a obengterir a re governors er aika el kaiakl el beluad. Effective el compromise el ochotii el uase kede, yes, kede kerekikl aike kid el kirel aika el states er kid. Me a usbechel tia el beluu er a Belau el rokir. Kede mera el National Congress. Klekakerous er a osenged me tirke el kuk ngar er a state el omtechei er kid el mesa beluu er a Belau el rokir. Ak di note er a one el tekingel a clarification er a Vice Chairman Otobed. Tekingel a authorization me a appropriation. Aike el kuk kmal mlo kora koskes. E ng di kede medengei el uase ng locha kired el melemolem el cheldecheduch er ngii. Me a lechub e kede melatk el mo melai a udoud er ngii, sei a klekakerous er a appropriated me a authorized. Reflective er a priorities er kid el uase yes. Ng locha tia a sebechel tekingel a klukuk. Ng di kede medengei el uase ng klou el ultutelel me kede authorized, kede commit er sei kid el uldesued el uase kede mo locha cheluch el lousbech sel lemei a ungil taem me a lechub e a lengar er ngii a mle medechel el cheldecheduch el kirel meketakl a teletelel a particular ureor, e kede mo research, e subii, e chemuiu a report, e a lsekum ng mo uaisei, e sel lemei sei kid el temel el kuk sebeched, e kede kudmokl el mo ungil besul. Ak dirrek el kmal commend er a efforts er a rebek el chad el ikei kid el mle soad el kuk kired a mlo sebechel el restore aike el rokui el amounts el mla er sel House Draft 1, aika kid el conference committee el meetings me a cheldecheduch. Me aike kid el ileakl el mekekerei el kuk mle ongtid e ulemerang el uase ng sebechel el CIP projects er a state, me ng dirrek el di mlo ungil besul. Ak dirrek el note er sel kora mlo klou a discussion er ngii me a lolengeseu er a rechad el tekingel a child raising subsidy. Tiang e Delegate Tellei a omodengei el uase ng kmal dirk ulemuchel el program. E mo er tirke el ngesool, ng diak el bo er a rebek el chad. Ngar er ngii a threshold er a income, e identify er a rechad el meringel er tir a tekingel a ukeroul er a remekekerei el ngelekir. Kede mlo merechorech er ngii, mla er ngii a proposals er a Senate. E ng di kid a mle insist el uase tia kora dirk uchelel. Me de sal mo ungil mesang, me le sebeched el ngar er ngii a assurance er kid el uase ng omuchel e melemolem el merael. Me a bo lemesisiich kung, e kuk dorechorech er ngii el uase kede mekera rullii el lmuut el mo ungil er sei kid. Te mlo kongei er sei kid el uldesued el uase e le domuchel er ngii me lengesuterir tirke el sebechir er chelechang. E kid a domes er ngii. Aike el lolekoi a tirka el delegate er a beluu er a Ngiwal. Aika el a di betok el di ngar er ngii er a bek el rak me ng ua a bo el normal el dibus er a uldesued. A omesoded, aika el lifeline subsidy programs. Even e ngak sel knguu tia el bill er ngak er a dengki er chelechang a ngar er a mong ak di omes el uasei tia service charge, tia cheral a ngerang, tia cheral a ngerang, tia cheral a ngerang. Chelechang, e ak mla mo omes a lifeline subsidy er a tia el cheral a dengki. A government a ngilsuir a tia el delengcheklek. Me ng ulengetii tia el bill er ngak er a dengki er a last month er a 6 el kluk. Me a bill er ngak er a ralm er a 19 dollar. E a uchei er aika kid el tekoi, e ng di mo survive e knguu tiang el plus er tiang, e plus er tiang, e tia kid a cherrengelel. Me ak kora chiloit a sesei el taem el kmal mo ungil el omes er ngii, e te ngak el delegate er a Melekeok. The difference is, ke nguu tiang el plus er tiang, el plus er tiang, e chelechang, e ke minus er a 60 dollar a dengki, e minus er a 19 dollar a ralm. Tia el mlo merek el buil e sei ak ngiluu. E kid a blechoel diak de mtuchakl er aika kid el sebechekled er aika kid el tekingel a lifeline subsidy, child raising subsidy. Me aike el rokui el di insist er a tia el blai me a conference el uasei el olemolem el di uaisei. Me a lechub el medechel er a bebil. A ulebongel tekingek e Vice Chair Otobed. Ak remember el uasei se er a letobed sel House Draft 1 el mo er a Senate, e ng mla er ngii a 1,200,000 el ngeso el mo er a Civil Service Pension Plan. Se er a lluut el mer kid er a sel Senate Draft 6, e ng mla mo dibus sei. E mlo meringel el dorrekedii er a conference er a kmal betok a meklou el ultutelel dirrek equally important e urgent el tekoi, me kede mlo uasei ng diak. A lsekum tirka kuk kmal mla tab a ocheril el uasei lak mo er tia el udoud er a pension plan, e kele lak el sensible a dorrekedii tia el cherrungel el klalo el di mo omengituk er sei. Di kede di melemolem el medengei el uasei a re beneficiaries er a pension plan a di melemolem el di ousbech a keso. Diak a beches el kerrek er ngii. Me kede di olengit el uasei a re colleagues er kid er a Senate, e lak el chib a osengir er tiang er aika el kuk merael el mei el klebesei me a techelled el ngosuterir. Saul er a techall e Speaker. Sulang e Delegate er a Imeliik. A lsekum diak e kabong e Acting Chairman Otobed. Sulang er a techall e Speaker. Speaker, ngak a sel dengchokl e longedecheduch a ngak el Umetaro e Speaker e ng soak a otor a ngerel e mak, e a cheldecheduch el dung e Speaker a kmal medal me le ng a kot e ng mera el tekoi ng fact, me a teletelel a lomeskid e ng kede semeriar el orrenges er a cheldecheduch. Me ak kmal rongesii e ngak a melatk el uasei, o, ng ngar er ngii a ikel chad el ulebes er se er a report. Speaker, a kot e ng di soak el mo touch er a comment er a chetengakl el Umetaro. Sel tekoi er a pension plan, se mera el mlo uaisei Umetaro, a country a kede mlo oker el uasei ngera me ng diak el mekedmokl er tiang. Le kid a ungil medengei el uasei, se er a last el dou session er a 26, e ng mla er ngii a communication el mla er a pension plan el mei el olengit a ngeso e ouchais el kmo uasei alii, ng kmal mla mo klou a payout, e mera el mo kekerei a pay in. Me kid a uluumerang el kmo se ng kired el kudmeklii a pension plan. E Umetaro me ng sel ua el pre-con one, e ki mlo chida er ngii, ng di aki dirrek el sel mlo kilungii a rengud a kmo er a se, a resenators a mle committed el mo oureor er a beches el llach el mo smisichii a tekoi er a pension plan el omesoded er a ngar er a mong a ngar er ngii se report el rirellii a Milliman el mlo mesaod er a se ng ua ngerang a teletelel a pension plan, ng obengkel a 401(k), ng obengkel a kmo ngerang, mekerang a dongetmokl er ngii, e ua klungel a ngar er a udoud. Me a cheldecheduch a kmo el uase a resenators a ngar er ngii a lolatk el mengedmokl er ngii, me sei kid a ua el kora klou el reng el kid a mo ultuil er ngii e Umetaro. E tir a mo kudmeklii a ureor, e kid a mo omes er ngii, e ngosuir a pension plan el ng yes. Ng mera el ousbech a ngeso. Sei kid a kuk di mle soak el share er ngii e Speaker. E ngak e Speaker a dirrek el kot el mo chetik e mo kesib a renguk. Sel ngar er ngii a cheldecheduch el mei el kmo er a se, sel ledengchokl er tiang, e ng diak molab a ikel issue er kemiu er a ikal kakerous el state el me soiseb er tiang. A kuba cheldecheduch el ngar er a umbrella e Speaker, le ng kid a diak decheleuid, me a diak bo doumulak, sel bo decheludel, e ng beluu er a Belau. Speaker. Ng diak kudengei a ngodech el mo ta er a beluu er a Belau other than Ngatpang, Ngarchelong, e tia el national government a tia diak el beluu er a Belau, tiang a government er a Belau. Le aika kid el bek el beluu a mo dmak, e sei a kerebil a urered e Speaker. Me ng kid a oumerang e Speaker el uase ng ua ikel mla medung. A bo dekedecheduch e di dekaiuiong, e ng diak a mesaod. Me a teletelel a government a kmo ng ngar er ngii a national el olengeseu er a rebek el chad me a bek el beluu. Speaker, me ng a uchul me ak melekoi el uaisei, ng ngar er ngii a tekoi me a ta er a argument el kid a mle fight er ngii a kmo er a se, lak mo oltelechakl el kmo aika el kebeluad, aika el 16 states a medengerenger. Le te ousbech a udoud buai el diak lokiu a llach. E dirrek el soak el mo mesebechakl aika el kebeluad el kmo el uase, alii, aika el kebeluad a diak di lousbech a udoud el merekong. E a kmo er a tia kid a fact. A fact a kmo el uase, sel bo domes a summary of revenue by state. E ngak a dimlak ngak a update, ng di kuba January 2021 el mo er a December 2021. E a cherrengelel aike el rokui el udoud el aika el bek el beluu a olsiseb el ngar er a salary, wage, tax, road use tax, business license, hotel room, vessel occupancy, me aike el rokui me lmuut a tekoi er a remittance. E a cherrengelel a udoud el aika el beluu a mo dmak e oldars el bek el beluu, oldars er sel oldars er ngii a daitai a 25 million. So for the record, kid a diak di dongang, kede mengang, e dirrek el mesiou. So, Speaker, for the record, me ng bo lodengei a rechedad el uase, kid a diak decheleuid a dosebechakl e dongkar, ng di kede ungil medengei el kmo uase kede betok, me kede mo er sel sebechel. E a soad a locha mo telkib el okiu er uriul. Speaker, sei kid a di mle soak el oldars er ngii, protect a beluad, e set a record straight. Le kumerang el kmo uase ng equally mo dmak a beluu er a Belau, e a bek el beluu, ngar er ngii a national government, ngar er ngii a budget el ua tia kid el domes er ngii, el base er a contribution er kid me a share er kid. Speaker, e kid a kuk soak el oldars, e kmal mesaul er a techall. Sulang, me ak nguu tia el techall e mereng a sulel a Ways and Means Committee er a kmal ungil el urerel. Kede melai er a Conference Committee report, kede di soak el summarize el uase a Senate a 3 weeks el lorael el hold a hearing. Hold a hearing. E sel at the end a bargaining er tir a di grants me a bank. Ng dimlak a necessary el kora beluu er a Belau el mo er tir el osaod aikei. Aika kmal mekekerei el tekoi. E private, e kirel independent el llach. E sei kid sel kulekoi er ngii el kmo tirka diak a chad er a llach er tir. Me ng diak loruul a urerel, ng diak lecholt a number er a bills el introduce. Ng bai chemolt a ikel issue er tir, dolab el omeriiked er a budget. E te mo bargain el olab aikei. Aikei actually, Floor Leader, ng kirel diak lobengkel a budget, ng diak el tekoi er a budget. E telkib el, a kumes er tir e te hold a hearing 3 weeks, e bek el sel hold a hearing, e ng tuobed a siasing er tir el rokui. E at the end of the day, e ng diak a di chimo el measure el urerir er a budget er a beluu er a Belau. Te bai urrekedii el kmeed er a eru el Sunday. Rechad er a beluu er a Belau me a state a mlo medakt el uasei kele bo lak a budget er tir. Sei kid a di soak el dulii le ng diak el dulii tirka di mekekerei el buik. E olecholt a uchei er tir, ng dirkak bo lodengei el uasei, bo ltelkib el grow up e bo lomes er tia el rechad er a Belau. Te senator me te omdasu el uasei kemam a omereko a kululuuch er kemiu. O, ng diak el kirel el uaisei. Oi. O, ak di melekoi el Madam Kanai er a Irrai. Kirel ngar er ngii a omelengmes er tir er a beluu. Ng diak lolab a grants el mei, kede medengei el ngar er a llach me a outebedel a, ak mo ngar er ngii a chad er a llach er tir el ulusbech, te ouchais er tir el uasei tia diak el tekoi. Diak el sebeched el chad er a Olbiil er a Kelulau el mo mesaod a grant el oltobed a. Bai sebeched el smodii tirke el non-profit organization el olengeseu er a beluu er a Belau, el olengit er tir el uasei mo rullii el tmuu er a omesengelel Belau el mo er a rechad er a Belau. Sei a bla derellii. Me a lsekum ng sorir el mo er a grants e lomes a ikel ngar er a ikrel. E lak lomes a ikel ngar er a beluu, el di melemalt e me tmuu er a beluu er a Belau. O. Di kid a kulekoi e sola e, a lsekum ng diak a ngodech el comment e, ka bo delegate er a Ngerchelong. Speaker, ak kmal di mo merreder, ulereng se kid el mo mesaod er sel tekoi er a pension plan, e tia diak el ketengel el mo er a Senate e te otobedii. Se er a supplemental a lak el uid e ng dirrek el mla er ngii a udoud el mo er a pension plan, e dirrek el tilobed. Kid e tia el ulemes er a 1.2, el mle kirel kuk obengkel tia el iosang er a beluu er a Belau, dirrek el dimlak lorael. Kede melekoi er tiang el ng kid a tia el tekingel a pension plan a betok el chad er a Belau a ultuil er ngii, especially tirka kid el retirees, el tir a kmal ousbech a ngeso. E kid a medengei el uasei a sel contribution el mo soiseb a kekerei er a disbursement el mo tuobed. Ng mla mo ta el ngar er ngii a omesaod el uasei tia kede mo change er ngii el llach el mo define contribution, a lechub e ng define benefits. Di kid a medengelii tia, a tirke el betok el chad el tir a benefit er tia el tekoi er a pension plan, a tirke el chad el dodengei el uasei te ousbech a ngeso. Ng diak el, ng mla mo tela, ng mla mo er ngii a effort er a House el a twice or three times el kudengei el de melasem el mla udoud er a pension plan, e diak lorael er sel bita. De kora mekngit a rengud el kirel sel, e tirka kid el chad el tir a benefit er tia el tekoi er a pension plan, a kmal tirke el chad el kmal ousbech a ngeso. A tir el beldoil er ngii el metemall er tia el program er a pension plan a se ng mla er ngii a techelled el ngosuterir a sesei el udoud, e ng di dimlak dotobed. Ak di nguu a tekingek el mo sei kid e Speaker, ak medengei el kmo meketeketang a di kuk mle touch er ngii el mla er a chelsel a tia tilobed el mla er a chelsel tia el iosang, e merekong el liluut el tuobed me ng kora diak kudengei el uasei se ngera me a uchul e ng diak el sorir el kongei er ngii. Ng di kid a medengei el uasei tia ousbech a ngeso el program, le kede mla mo babilngir el olengit a ngeso. Me a omesuub el mla mekedmokl a dirrek el uasei tia lak de help el ngosuir el program, e ng mo er ngii a problem er ngii er a, I believe in 2027. So, te soak el di me aike el locha er a ulaol e oumera el uaseng kid a kired el mo sobecheklii tia el tekoi er a pension plan, a lebo er ngii a techall er a udoud el me supplemental, e de locha sesei el udoud er a chelsel. Me mesulang Speaker. Sulang e ak di last el di olengit er kau e Vice Chairman a Ways and Means Committee me a Chairman a bek el, a lsekum kede mo mesaod er sel loan er a bank, e ak oumera el uasei kede mla kongei er ngii me ng kired el mo mesaod er ngii. Sola bo momes er a WIOA. Tirke kid el mla loan e floor leader, el pending a loan er tir a mle qualified er a WIOA. Ng ngar er ngii a bebil er a ua tir, ngilai a udoud er a WIOA. Ng diak el sebeched el di mesaod er a bank e di chitii a WIOA. Le tirka el chad er a Belau el mle miltemall er a sebitang a mei er a National Development Bank. E ngii a mera er ngii a WIOA a mle kirel klou el udoud a mo. Kede di medengei sel tua omsangel a ongenta ngklel buik. Oi. E sola e ng mle open, me ng mle klou el open me ng a desbedall a di ngilai a udoud. Me a rechad er a Kiukl me a Oreor. E se er a uchei er sei, e kede melsaod er ngii, ng kekerei, kede di mechelaod er tia el kekerei, e diak kede nguu a chesimer el bek el chad a mo dmolech er sei. Sei kid a kired el bo domes er sei, kede omes er sei, e omes er sei ta, tir a ua ta ngilai a ngeso er a WIOA. Le lak mo dekelii sei, mo address a bitang. El ta ngar er ngii a ngar er a bitang, ngilai a bebil sei bitang. E ngar er ngii a rekuk el apply e dimlak a lengai, me a di kuk mle dirkak el apply e ousbech a ngeso. Aikei kid a ua kulengit er kemiu el committee me kom ungil el omes er ngii e sola kede mo consider er ngii. Ka bo Delegate Beliliou. Mesulang e Speaker, ke mla dul tia el issue er a pension plan. E Speaker, tia ng kede omes er ngii, e a lak de merek el kudmeklii e mo chitituok er a uriul. E a ua ikei kid el dulekoi er a uchelel, e lokiu sel ungil leadership er kau, kede osiik a beches el udoud e mengedmokl er a beluu er a Belau, Speaker. Di soak el mo er a record el ouchais el kmo uasei, tia el pension plan a last el increase er a raise er tir a lak el within year 2000 or even 2001. E sei kid a last increase el mei er chelechang. Ak di uaisei kid el mei er a ulael, Speaker, e a pension plan a lokiu a llach, e a pension a kirel el mo rullii a increase, e kulemeskid e kede siik a udoud e kudmeklii. Ng diak sel kudmeklii e liability er tir a kmal imis el klou. Speaker, tia oberaod e kired el mengedmokl er ngii, e a di llach a beluu er a CNMI. Ng mlo er sel point el mlo diak el sebechel a rokui el tekoi me a loruul a tekoi te mlo siik rolel a udoud e ikel mlo a dolech a mle kired el termos. Speaker, ak di ua meskau a notice me kede mengedmokl er ngii e kudmeklii me ng diak debo er sei. Sulang, Speaker. Sulang, e ka bo e Acting Chairman e merekong e sengkio. Speaker, ng kmal ungil a discussion me kede mo semeriar el part er a solution, le kid a medengelii a problem. Me kede remenges a ikel issue er a pension, le sei kid a effort er kid el ua ikel du chetengakl el silsak el kmo mla mo betok a dolasem el mengedmokl er ngii, e ng di ng kuk ngodech a uldasu er tirka el counterpart er kid, tirka el colleagues er kid er a Senate. Speaker, e kau a dirrek el dilu a ta er a tekoi el kmo e ngak a lotkii. Tekoi er a bank, e ng mera el kired el omes er a cherrengelel a picture me a uchul me a mondai el nged a kmo uasei hal. Tiang a premature. Ng olengesonges le ng diak ki mo olab a information el kirel tia el cherrengelel a siasing el sebeched el kmo kede rullii a ungil llach, ng diak. Sei a mle kot el ta er a mesisiich el argument er kid. E a ta er a argument er kid a ua ikel dilung. Me ki mo olengit, e ki mngosukemiu, e de kaingeseu, e de entertain er tiang el separate el llach. Ng ultobed er a tekoi er a budget, le kede mla nguu a diak el tekoi er a budget, el nguu el otungii er a budget, e mengurs, e orreked er a tekoi er a budget. Me kede ulemes er ngii el kmo se kelel bedochel a diak laikang. Le kede a either a tekoi er a budget, el mondai el nged a diak el tekoi er a budget. Policy. Sei kid a dirrek el ta er a argument el kid a mle drive er ngii. E a one er a argument me a lechub e ng justification er a osengel a House el kmo ng olengesonges a uldasu el support er tia kid el tir a proposing a senators. Ng ngar er ngii a cheldecheduch el kmo uasei, te milnguiu a financial statement er a NDBP, e kmal mla mo asset er tir a mla mo kekerei a mesoiseb, base er a ikel kired el olsiseb. E ngak a kmal ketom a omesodek me a osengek, e kede osengek er ngii, le ng dirkak kisa sel report. E locha sebechek el mesang a bo, ak bo er ngii. Ng di tia kid a mla mo kumdasu er ngii. Se uchul me ng kmal olengesonges, me a lechub e ng ta er a uchul e ng olengesonges a ikel uasei ng assets me a uchul er a udoud el ngar er a chelsel NDBP. A ta er a klou el udoud el kired el otobedii, e llach, a llach er a housing, me ng kmeed el ngar er a 5 million a kired el oltobed. Ng di ng chetirir el oltobed. Me sei a uchul, e ngak a oltelechakl el kmo a ikel books er a NDBP a olecholt er a klou el collectible. Le ngerang? Ng diak loltobed er ngii a beluu er a Belau. E kid a mle chidai el kmo A bank el kedmeklii tiang, te ngosuir a chad er Belau er a 1% me a displacement el bo er ngii a blirir. E ng di chelecha a uchul e mla mei, Speaker, e diak loltobed. Le ngerang, ng diak el kengei er sel bitang. Me a uchul me kede oumerang el kmo se ng ngesonges a information el dolab e mengetmokl er tia el uldasu el kemiu a mla kudmeklii. A uchul me sel dongedecheduch e ng diak debo er a techel sel uldasu. Kede mei di ngar er a techel omengkar. Le ng olengesonges a information, Speaker, el dolab as policy makers, e kede mo effectively, e kede rullii a ungil policy. Sei kid, Speaker, me ng ua ikel bla mdung. E ngak a omdasu er se, Speaker, ke chad er a omenged me ke medengei. Sel obo er a chem, ngak a ledim el mei me a moruul a beldeklem. Koltuu a odoim er a tia el omeliokl el ngar er ngii er aika el kuk konraol, kele bo lak el kall. A uchul me ng ngar er ngii a ngeliokl, e ng ngar er ngii a beldakl el kakerous a teletelel. Se me lousbech er a osisiu el olisall, ng di ng kakerous, le mo dak, e ng mo diak el kall, mo diak el tekoi, Speaker. Ak kora mo orechul, e bebil a taem a kumdasu el uaisei. Aika el diak bo lekuldersal me a limosk e remuul. Engdi, kid a rechad, Speaker, a kakerous a osenged me a medad. Ak kora di nguu a cheldecheduch el mo er sei, Speaker, le kede olsiich el uase kede mle ungil el omdasu, e ungil mengedmokl, e blak a rengud el mesebechakl e mengkar, le Belau a ngar er ngii a beluu me aike el bank a asset er ngii, Speaker, among other things, el olengeseu er a rechad er Belau. Aike kid a kora di soak el dochel, Speaker, e le ng kumdasu e ng kede ulebes, e ngii a mla lmuut el betok a bebil. Ng di ng kedeb a taem e kid a mla kudmeklii a urered me a ldi el ungil e de bo er a report er a Ngiul. Sulang. Ia, ke mesulang e otobed e ke bring er a bank again. A bank a kmo ng kmal ke ng dirkak a ta el omechell. Le kede di melai a kelel, di melai a kelel, me ng diak el sebechel el omechell. E le a rechad er a Senate a mla mo oldurech er a rechad el uasei, bo mtungii a chimam e lmuut el brisel ngais a uchei er a automatic el tobed. Tilecha mo kdekudel. O. E le kede mo meruul a llach el mo oltobed. Kilo kede smecher a udoud me a lotu. Kilo te open e kongei er sel aika el bill se kid ngar er a Senate. Te di mechesang el oltobed e diak el sorir el meruul a llach el mo melai a bebil el lmuut el me oltuu. O. Ikei kid a kdu e kid a kmal mo kemangel a session er kid. Ke kora, me de bsa Melekeok e floor e ng kora kmal, ng oldars a chimal me ng kabo e delegate er a. Ng Speaker, a techall e kmal mesaul a vice chair a committee, e chair, ua el chair, ng mle lead er a conferee committee. Kede di mereng a sulir a bek el chad el mle dmak el oureor, ng sel stance er a House er sei a, aki mngesei Speaker a kmal mesa lead. Kede di a rechad el rokui a milekoi ikel cheldechedechad el debong e kede mle chedecheduch e mo uasei a debong tia kid a position er kid me ng kmal mle ungil a conferee. Kemam el first ben a mle ketengam el kora mo ngar sei kid el mekeald el situation, ng di kmal mle ungil a rokui el ng a chair a committee me ua el bla lungil a leadership er ngii. Aike el rokui el soal a House a milkedmokl. Me ng kede kmal di mereng a saul e a state er kid e Madam Kanai er a beluu er a Irrai a locha mo ungil a rengrir a governors el uasei ng mlo sebechel a grant, a block grant increase. Me aika el beluu a mo sebechel el mo ungil er chelecha el fiscal year. Kede di mereng a saul e a bek el chad a kmal ungil a cheldechedechir. Ng ngar er ngii a ikel a kuk di mengedecheduch el aki ngar er ngii a ki mo ruul er ngii, ng mention er ngii a Beliliou, sel kuk ureor el milkedmokl el mo er a Guam e mei. At least kung e di el blo er a bebul a tebel el blo er ngii a authorization. Me a kuk lebo er ngii a techall el Speaker er aika el mera el mei el sils. Le ng orechudel a urerel aikei, ng mle betok a question er tir e Speaker, a senators el uaseng ngera me ng ngar er ngii a FEMA e melekoi e kemiu a aika el doruul el kele bo el conflict er a FEMA. Lo bleketakl el okiu aike el cheldecheduch er a el uaseng diak. Ng kekerei a techall er a FEMA el mo er aika el cultural center er kid me a bai er kid. Le ng aika NGO, e dirrek el diak el eligible aike kid el seng small business SBA loan, me ng mle betok aike kid el kim ulsaod el mo er a senators. Speaker, e ng ngar er ngii a one el senator el mlo mention el uase ngera me a chad er a Belau a chebuul e melekoi el kmo kid a mechal tobed a udoud, ng di mlo ungil a Beliliou el smodii el uase ng a rengar er a Guam me a rengar er a Belau a di chelbengeled el rokui. Me ngka el chimo el chad el ngar er a Belau, a lsekum ng chebuul e kau el senator a omedengelii e mo ouchais me dengesuir. So, sei kid a, le a kumdasu e Speaker, ng responsibility er a senator a lsekum te mo medengelii a problem er a chimo el chad, el nguu el mei e dengesuir. A kuk di nguu el mei er ngak me a beluu er a Melekeok. A family er kemam a oltekau er a terung, tedei el family el mlo diak a delengcheklir. E aki offer a blal mo er tir me te me kiei. E kede mesiou er a rechad. So ng di, ak di dulii sei, diak el soak el mo, le ng ngercheled a leadership. A lsekum e kau el senator a medengelii a chelebulel a chad e ng diak mengesuir. A lsekum e kau el senator a medengelterir a rechad el blals er a bank, ng diak mhelp er tir el negotiate el obengkel a bank. A chairman a otobed er sel argument, ak mlo tela el kdung, a babier el mo er a president. Ng diak el babier el mei er a chad er a Olbiil. E aika el blals a sebeched el kmal mei, e te tir a rechad er a bank el mei kede chedecheduch er a bebul a tebel el uase ng kora dekaingeseu. In the first place, a senator a confirm a chad er a board er a bank. Ngera me ng diak el bo er sel teletelel a kuk teruchellii el senator el confirm er tirka el chad er a board er a NDBP. So, sei kid a betok a teletael, di ikel dilung e otobed a klemerang. Ng mera el outside er tia el chelebangelel a beluu er a Belau, e te kmal me otuu e oumal a tiksengii, di ak di nguu el mo se Speaker e kede mereng a saul e ng mera el rokui el tekoi, e kede mla sign a report, me tir a mla sign. Even though ng IWR, ng di tir a mle sign el dirrek. Me ng mla mera el rokui el tekoi, me ng di mo ungil besul. Kede di mereng a saul e Speaker, a ureor el mla mekedmokl. Sulang. Sulang e. Ng last e, ka bo e Beliliou. Speaker, ng kmal di last e, a Melekeok a mla lmuut el okisii sel issue er a beluu er a Guam. Speaker, ke mera el mesaul kau me a Senate President er a leadership er kemiu el omes el berrokel el osengiu el kirel a beluu er a Belau me a rengelekir a Belau. Aike kid el mildung e Speaker, e a issue el mla er a ulaol, aike el issue el kid a ulab el mo er a ulaol e a cheldecheduch er a chelsel a conference e kudmokl. Di Speaker, ak uase kom kmal mesaul kau me a President er a Senate el kom klou el chad e berrokel el osengiu. Le sel dengar er a medal aika kid el deruchall e ng ngercheled el omes el kirel a beluu er a Belau. Me a lengar er ngii a kora ngerang me a ngerang, e kede mo osiik a rolel, se kede mekerang a dolengeseu er a rechedad el rokui. Sel amount a kmal mle klou, ikel omdilu el kmo se ng ngar er ngii a chelsengul Belau er a chelsel Belau, me kede mo er sel sebechel, e nguu el mo er sel kekerei. E merekong mo er sel kekerei, e okiu a ikel llechul a beluu er a Guam. Di soak el di lmuut el mo mereng a sulem, Speaker, kau me a Senate President, el sel osengiu el kirel a rengalek er a Belau, le sel dorreder el dengar er a medal a teremak, aika kid a ikel challenge me a ureor el bo de chelebangel e make a ikel decision. Sulang, Speaker. Sulang. Di olengit er tirke el senators el kuk diak el sorir sei me sel lebo er a Guam e loleng a ikel conference room a hotel, e lomekedong er a chad el mo lomengur. Di kmedengei el uase tir el senators a mla ta el bo er a ikel bai campaign. Aikei a rengul Belau. Sel debo er a dekil a ta er a beluu, e ng ngar er ngii a Tate Mono el dokoderuul el uase tiang a Belau. Sei kid a kora, with that, Floor Leader, tirke el kongei me de adopt er tia el committee, conference committee report el duoi. Omtok. Tiang a diak a no er ngii e clerk, ng di yes el rokui tia el conference committee report. Floor Leader. Speaker, me kede mo urered el mo er sel item 12, bill calendar, me ak make a motion me kede pass er a first reading a House Bill number 11-121-12S. Sei kid a motion el mla er sel bill a first reading e mla second. Clerk, a mechiuii a title. House Bill number 11-121-12S. Tia el uldasu el mo llach a mo melodech er a Title 23 er a Palau National Code el mo meketeklii a procedure a lsekum a Congressional Reapportionment Commission me a Trial Division er a Supreme Court a mo diak el sebechir el kudmeklii a reapportionment me a lechub e ng redistricting plan er sel mla mo terrekokl el deadline. Me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el bla el introduce er ngii a Delegate Otobed me a rokui el delegates. E kid a title me a mechuiu a dorkit er a me introduce el meskid a kedeb el overview er a tia el bill, e tiang a dirk mo er a second reading e mo er ngii a review. A bo, Delegate Otobed. Kmal mesaul e Speaker. Speaker, uaisei el mla mechuiu a moktek er tia el uldasu el mo llach e Speaker a mo tingetii a chemars, me a lechub e ng osenged er a chemars er a llechul me a kerebil a ureor er a Congressional Reapportionment Commission. Tia kid el chad e Speaker a bek el 10 el rak, e te kuk mo rullii a urerir el omes el uasei a beluu er a Belau ng ua ngera a ildisir a rechad er a chelsel, ng ua ngera a omerael er a rechad er a chelsel, me a rechad er a chelsel Belau el kuk merael el mo er a ikrel Belau, e Speaker. Alii, a tekingek a kmal di ngar er a rechad er Belau. Speaker, e le ng ultuil er tia kid, e tirka kid tirke el mo mengedmokl er a blechebechel me a ildisel me a cheldellel a tekoi er a Congress, e dirrek el ua tekoi er a Senate e Speaker. A uchul el ousbech er ngii a resenators er chelechang er a ildisir a ultuil er tia kid el ureor e ng sebechel el mo er bab me a lechub e ng mo er eou el ultuil er a ildisir a rechad er Belau me a osengir me a usbechir a rechad er Belau el kirel a tekoi er a Congress. Me ng kid a melatk el kmo el uasei, el chelecha el taem e ng bek el 10 el rak e Speaker e a President a kuk odars a ngakl el mo er a Senate me te confirm er a mo members er tia kid el commission. El a Speaker e sel domes e kede mla er sei kid el ongeteruich er a rak, e ng di ng diak dodengei el kmo uasei a President ng ngar er ngii a bla lekedmeklii, a oderengesek a kmo ng ngar er ngii a bla lekedmeklii. Ng di ng kuk dirkak el bo lecholt a tirke el mo chedal a Reapportionment Commission. Me ng uaisei, e a llach a kmo el uasei, o kmo ng diak el mekedmokl sei, me ng diak el modars a ngklir a rebeches el members, e diak el confirm, me a lechub e ng modars e ng diak el confirm, e ng telkib, ng ua el milkolk sel ureor el medechel a kmo ng mekerang. Me a lsekum ng diak el mekedmokl sei, e a llach a kmo el uasei, e a kort a kuk mo rullii a ngerechelel kung el rullii tia kid el ureor. Ng di osisiu el taem a llach a dirrek el diak el beketeklii el kmo, o kmo kort a diak el bong, e kede mekerang. Me tia el uldasu el doruul er ngii e Speaker a kmal di mo melasem el mo melenget er sel chemars el kmo, o kmo ng mla metacherbesul a rokui el tekoi, el llach a kmo el uasei aika kid el rael a dokiu ngii e ng di ng diak el mekedmokl. E ng sebechir tirke el members el melemolem el member el te meruul er a urerel. E sel meruul sel ureor er a reapportionment, e ng kora tir a mo merek. Sei kid e Speaker a dolatk el mengedmokl er ngii el kirel tia kid el reapportionment me a lechub e ng Congressional Reapportionment Commission. Sei kid a kekedeb el omesodel a uldasu el mo llach e Speaker. Sulang tia el. Sei kid a kedeb el omesodel tia el bill, e tirke el kongei me de pass tia el bill er a first reading el duchoi. Omtok. Tia el reapportionment bill a mla pass a first reading, e a assign el mo er a JCA committee. Floor Leader. Kede move on el mo er sel item 13, Speaker, me ng ngar er ngii a chimo el resolution el ngar er a, oh, tia el kmal klou a belkul a belkul. Speaker, me kede mo er sel item 12C, duly reading, me ak mo make a motion me kede nguu a cherrengelel a House Bill number 11-114-11, HD1, SD6, CD1 er a duly reading. Sei kid a motion e melai er tia el bill, actually tia el CD1, er a Unified Budget er a beluu er a Belau. E clerk a mechiuii a title. House Bill number 11-114-11, HD1, SD6, CD1. tia el uldasu el mo llach a mo kudmeklii a llechul a iosangchang er a beluu er a Belau er chelecha el fiscal year 2024 el okiu a authorization er a $122,434,700 el mo appropriate er a $112,446,458 er a National Treasury el mo kirel annual general operations, special revenue, me a debt service budget er a beluu er a Belau el mo merek er a September 30, 2024. Me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el uldasu el mle llach a bla introduce er ngii a chetengakl el President er a beluu er a Belau el Surangel Whipps Junior. Sei kid a title el mla mo ua. E sel domes er tiang e floor leader e ng tia a kot el klou budget el bla denguu er a irechar el mei er chelechang, ng sebeched el nguu el uasei ng ulemuchel er a kot el Olbiil er a Kelulau, me er a 11 el Olbiil er a Kelulau. Me ng with that, e kid a medengei el bek el chad a se ng kmal kemanget el omesodel, ng di ulaol a open for discussion. Ka bo e delegate er a Beliliou. Me a mesaul e Speaker, e kede mla ngeltengat me ng mla mo sebeched el pass er tia el unified budget er a 2024. E ka medengei a uchelel sel desiseb e kede mlo er a ikel rokui el teletelel e kede osiik a udoud el kirel a beluu er a Belau el mo klingelii a chad er a Belau, Speaker. Ak nguu el uaisei, Speaker, le ng tirke el mla oureng a sulem le ng chelechang e tia kid sel babilngel a Minister er a Agriculture, Fisheries, Environment. El kmo uasei ng ngar er ngii a udoud el ngar er a chelsel tia el budget el sebechel el meruul sel omesuub er a omengiul a semum. Ak nguu el uaisei, Speaker, le ng kede mle cheldecheduch er ngii er a uchelel me ak mle introduce er a House Joint Resolution 11-96, me a sel mo melai er a omengiul a semum er a President, me sel House Bill 11-13-10. Speaker, sel mo oltobed er a semum er a beluu er a Belau. Ak nguu el uaisei me kede ngokiu tia kid, Speaker, kede msa notice a Ministry er a Agriculture me a Fisheries me a Environment me a PICRC, Palau International Coral Reef Center. Tia kid dmak e meruul sel omesuub, le ng kirel at least ng eru el buil el loruul sel omesuub. E a lsekum ng diak el sel omesuub el otobedii el uasei a semum ng ua klungel, ng di mera el klou a semum, le ng sel last el omeruul semum, ng dimlak el kmal ngar er ngii. E ng diak el sebechel aika el teblo el legislation el mo mekedmokl. Le ngokiu sei kid, e kid a sebeched el kmal locha er tia el resolution me tia el bill, e ngii a mo er ngii a omeruul semum, el hopefully se klou el dolech er a June me a July, el di okiu aika kid el tikem el uasei kede osiik a beches el udoud, me a rechad er a Belau a sebechir sel bechakl, me a kelir, me a lolterau, Speaker. Mesulang, Speaker. Okay, ia, ka bo e Delegate er a Sonsorol. Sulang a techall, Speaker, Speaker. Ng mla di mereched e ng diak, ng sel longedecheduch a Delegate er a Irrai e kmal kora remind er kid el uasei kmal kired el dirrek el mereng a sulir a rebek el chad er a kmal ungil kuk ureor el mla dekudmeklii el kirel tia el budget er a beluu er a Belau. Speaker, ng kot e mereng a sulel a Conferee, of course, Daitorio me a Surangel Whipps Junior, me a re senators, me a rebek el delegates er aika el betok el ngeso el bla dekudmokl el mo er aika el bek el ministries me a state, e betok el agencies. E ngak a kmal di ngar tia el dirrek el protect aike el tekoi el mo er a skuul. E mereng a sulir a re senators me a president er aike el kuk increase el mo aika el non-public schools. Me aike el kuk ngeso el mo er a Ministry of Education, e senators a kuk mlo sebechir el kudmeklii aike el ngeso el mo help er aika el kinder el mo er a third grade er a kuk tekoi er a kingall. Me aike el ngeso el mo er a PCAA, el kmal mesaul a re senators me a Conferee el kuk mlo sebechir el kongei er sei, Speaker, el 400,000, e ngar er ngii sel kuk 84,000 el kuk mo er a apprentice program. Me sel kuk increase el mo er a Head Start program. Me kmal mesaul a re senators me a re delegates el kirel sei. Speaker, ng di kora mlo tela el through tiang e chairman, vice chairman, sel kuk tekoi er a scholarship sel 50% el blo de increase el mo 75% er a kuk udoud er aike el foreign employees, e kora diak kisa er tiang e kam kora smodii sei. Ka bo e follow up e. E kmal mesaul e Ngatengakl el Gibbons Junior. Oi, a country e kid a kongei el obengterir a colleagues el kmo se kede lmuut el mo restore. Ak ousbech er a word e Chairman, restore, le ng se er a letobed a SD6 e te ultebedii, dimlak el kengei er ngii. Ngka kid el mo olengasech er sel 50% el mo 75% er a ikel udoud el tmuu er a ikel udoud el generate a FIB. FIB. Oi. E a llach a kmo el uasei a ikel kombalii el mo tmuu er a FIB a ngar er ngii a udoud el generate a 50% er a ikel udoud a mo er a scholarship. E kid a ulengesechii el mo 75 e tir a dimlak el ngii er ngii, ng di uriul e kede kilengei er ngii. Me kede mle restore er a 75%, e Chairman. Me a le di ungil e kme kdu el uaisei, e de kora lmuut el kadecheduch e di ksiikii e kluut el ouchais. A le di ungil e Chairman. Ng di ak medengei el uasei mle kldmokl. E? Me ng Speaker me de lmuut el kmo er ngii a techall er a cheldecheduch el mo er a rebek el chad e ngak a ksiikii, e sel betik er ngii e kluut el ouchais. Sulang a techall e Speaker. Sulang e Chairman. A ulechal a dirk open. Ka bo Delegate er a Sonsorol. E me mesaul a Delegate er a Ngatpang, a Vice Chairman er kid er a Ways and Means. Ua losiik er sei kid el information e Speaker, e dirrek el tia el techall e ua ikel lolekoi a Delegate er a Beliliou, ngar er ngii ikel kuk tekoi er a ikel kuk di de bla de authorize, e uriul e bo de appropriate, e ak dirrek el kmal ngar tiang e olengit er a support er sel ikel kuk kora mo help er a rengeleked el tir a mo participate er a ikel ua Micro Game me a Pacific Games, me sel lekumerang el uasei ng kmal a taem a kmal kekerei. E a rengeleked a dirrek el ousbech el prepare. Me el kirel aika kid el klekool el ngii a mo er ngii er a, el aikid a medengei el uasei sel mo er ngii er a Solomon a, el November 23, me ng tia di next month. Me kede, me ng diak di se, ng sebeched el kora kudmeklii a kuk ngeso el mo er tir, me sebechir el kuk kora prepare tir el mo kirel sei kid el klekool el ngii a mo er ngii er a Solomon. Speaker, me di ikei kid me kora di tia dirk medechel el ureled me a sel debo er sel kora mereched el temel e de kudmeklii e help er a kuk sel debo er a supplemental e de kudmeklii sei, el help er a rengeleked. Mesulang. Sulang e Delegate er a Sonsorol. Sel recess e di Ilia. Uriul er a 10 el buil ng mla er ngii a kora some misunderstanding e mla solved. E Floor Leader a lmuut el restate a motion e bo de sengkio. I see. So restated, CD1, Speaker, el mo er a House Bill number 11-114-11 er a third reading. E kid a motion el mla seconded, tirke el kongei bo el uaisei, tuoi. Omtok. Ng diak, ng mla mo uaisei, Floor. Oi. E a kumdasu e ng mla mo enough a discussion. A rechad er a beluu a mla rrenges er ngii er a dolai er ngii er a beginning, el mo mekodir, e nguu el mer tiang, te mla mesang. Ng di se ng mla mo ungil a message, a lsekum ng diak a ngodech el questions, olengit er a clerk me nguu a roll call er tiang el budget er a beluu er a Belau, 2024, er a third and final reading. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Delegate Marino. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratchak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Oi. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastacio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-114-11, HD1, SD6, CD1, a 12 el yes e diak a no. Sei kid a kekerei er a sengkio e Floor Leader, teua el chad, teua el delegates a absent, e kid a rechad er a House a ngiluu el 12 a yes, e diak a no. Tia mla mengai. Floor Leader. Floor Leader, Speaker, kede mo er sel item 13 er a ngar er ngii sel resolution er ngii, sel resolution kid el under sel referral. Kede olengit er a clerk me a title er a resolution e me assign er ngii. Okay. Clerk, kom iuii a title? House Joint Resolution number 11-61-12S. Tia el House Joint Resolution a mo okiu omengull e olengit me a chetengakl el President er a beluu er a Belau el Surangel Whipps Junior me ng identify me a lechub e ng secure a seed funding e mo oureor el obengkel a beluu er a Merikel el mo establish a low cost me a lechub e ng affordable housing program er a chelsel a beluu er a Belau el okiu sel connection er kid me a United States Department of Agriculture, USDA Rural Development Program. E mo olengeseu el sikii a mo ungil el bo er ngii a obis er a USDA Rural Development Program Local Office. Tia el resolution a bla el introduce er ngii a Delegate Arurang me a rokui el delegates. Sei kid a title me a mechuiu. E tiang a address er ngii me a committee er a Banking and Housing. E olengit er a committee er a Arurang me te kaingeseu, rullii a committee report e otobedii er sel kot el merreder el taem. Floor Leader. Mister Speaker, kede mo er sel item 15. A miscellaneous communication, me ng ngar er ngii a teblo el miscellaneous communication under sel item, me ng ngar er ngii a 226 el mla er a rubekul Belau el mei el olengit er sel funding el kirel a ikel future meetings er tir. 227 a mla er a PPUC, e se kumdasu e kede mla take care er ngii er tia el budget, me ng kid a mo er sel 16 el miscellaneous. Kede ngar er a miscellaneous e di soak el di omeklatk el uasei a kid a mo sign er a ta er chelechang, se kid a tekingel a President el mla mei er a Senate President me ngak el ouchais el uasei a klukuk er a ta el klok e ng mo sign er tia el budget bill er a ta el klok er a klukuk er a mechut er a Olbiil er a Kelulau, me a invitation a mei er kid el rokui. Kulengit me a sel de pass er ngii, sel bo de sign er a ta e Floor Leader, e bo dobengkel a President, me a rechad er a Senate, me a Governors, e bo le sign er tia kid el budget bill. Kede ngar er a miscellaneous, tirke el ngar er ngii a sorir el ngar er a miscellaneous a ongedecheduch. Ka bo Floor Leader. Oi, Speaker, a di teblo el miscellaneous, me ak di soak e Speaker el di ochotii tia kid el uldasu el bo lsebechel a PUC el rongesii. E merekong e bo le consider er aika el ngar er ngii a ikel ngeso er a udoud el mo er a ralm er a Imeliik, me a Ngiwal, me a Ngaraard. E Speaker, ng okiu a experience e kede medengei el uasei a bebil er a taem e aika el urerel a PUC a kora betok, me ng aike el domdasu el uasei ng kora urgent el ureor a mo meoud. Me ng elii e ak dirrek el ulemdasu el uasei bo lsebeched el bill er a language er tia el di ochotii sel nature er a emergency me a urgency er aika el tekoi er a ralm. Kid a medengei ng ralm. Me ng di mlo diak el sebechel me di kungedecheduch el uaisei el mo sebechel a PUC el orrenges el aika kid el mla mo er a tia el community service obligations, sel CSO. Me aika kid a ikel rokui el betok el soal a PUC el mo betok el ngeseu aika el beluu el mo cheludel er a chimong. A di ulekoi er ngii a uasei bo lsebechel el consider aikang el emergency in nature, me le kudmokl el diak el kuk el delay el ua ikel bebil a ureor el sebechir el delay. Ng di Speaker, e a ongeru el soak el melekoi er ngii, Speaker, a di soak el mo ouchais el uasei ng tia el urerel a conference er a elii a kmal blekoel er ngii, Speaker, e ng kmal mlo cholt a ikel dulu el uasei ng political will er a everybody. El sel bo lserreng el olengeseu er a rechad el mlo chebuul, e ng mera el kede mesterir a rebek el chad el mengedecheduch el kmal ngar er ngii sel kora will er tir el kirel el olengeseu a chelebuul el Belau. E tia el dulsaod er ngii a tia kid el blsir a rechad el ngar er a bank, e di kal. Me ng di kulekoi er ngii, Speaker, a uasei ulekum ng sei kid el effort me sei kid el reng el oberk er a ikel rokui el bla mosaod el rokui el chad el buil Belau. Kede mesaod er a pension plan, kede mesaod er a social security, kede mesaod er a minimum wage. Kid a medengei el uasei aika a usbechall. Di osisiu me sel blsir a re 72 el chad er a bank el bechebed el olengeseu er tir. Sel effort me sel political will de kildmeklii el mo er a displaced a osisiu me a elii el ulsaod er a. Ngera me ng diak el bo er aika el dodengei el uasei ng sobecheklii Belau el rokir. SS a rechad, almost 75% a rechad er Belau a melai aika el SS. Pension me a minimum wage. Kede medengei a president el uasei ng ngar er ngii a dultebedii el bill er tia el blai el minimum wage el mo 5.50. E a rengel aika el taem el de kasoes kid me a president a du, e ng uasei ngera me ng diak mrellii el mo $7, $8. A lsekum a mengeteklel Belau, me a chelebuul Belau, e me a mengedecheduch el uasei mnguu tia el mo 7, e medengelii a inflation, medengelii a chelebuul. E kid el ngar tia el Olbiil er a Kelulau er a Senate me a House, ngera me ng diak doturk a bdelud, e doureor el obengkel a president el siik isei. Me ng mo kora ruebed me a ikel tekingir a rechad el rokui el uasei kede omes a ikel el kora metecherei el besul a Belau e olengeseu. Di sel kumes er kid e ng kora chetik el melekoi er ngii el tekoi a uchei er a session ak melekoi er a madam el uasei kede kora pick and choose a ikal. E kid a lsekum kede omtechei er a rechad er a Belau el ngar tiang, aike kid el domdasu el uasei ng meklou el dolengeseu e ng sobecheklii Belau er a techerei el besul. Aike kid a kired el oturk a bdelud e osmerir er a Maiong, e kiei el ta el sandei me a bentelenger el mo er sei a oureor er aika el tekoi. Ng diak kede uasei kid a ngera me kede uaisei. Me kede kora mo sei, kede kora pick and choose a chelebulel Belau el olengeseu, e merekong e diak dengesuir tia el klou. E le sebechel dirrek el tirka el 72 el chad a kuk ta er a number. A ta er a dultebedii tia el blai a olengeseu a ikel tirke el sensei er a ikal private schools. El elevate a ududir, salary er tir el mo er tirka el ngar er a public schools. Me te mekesai, alta ng mekesai. E ng di ng ta er a osebechakl er a beluu er a Belau el mo er tirke kid el dodengei el uasei te ulenganget el chad er a Belau. E kid a melekoi el uaisei el diak di dul uasei ng tirke el chad el oureor a ua lousbech a ngeso. Ng skuul e ki bo nsel. A skuul di change a sensei er ngii every now and then. A diak le tirka el ngalek er a skuul a kirir el kora establish er sel relationship el tirka el sensei er tir. E that's how e kede, me a kulekoi er ngii a di continue er ngii a Speaker el uasei, te ngar aika el rokui e kid a ikel mlo olt el effort er kid er aika el mla mo merek el uasei sel soad el olengeseu e de merael el ngosuterir a rechad el ngar sel. Me tia el tekoi er a minimum wage a kumdasu el uasei a president a medengelii tia el PGST, medengelii a inflation, a ulemetestes el uasei mnguu tia el mo. Me I'm sure e ng diak el mereched el siik a, ng di kid a bo dedak el rokui e dosiik er a mo er tiang e kede siik el obengkel a president. Ng di kid a Speaker, a mesulang. Sulang e Floor Leader, ke kora remind er ngak er a beluu er a Merikel er chelecha el chelebangel er a continuing resolution. Ngike el mlo merek el president a Trump a di olengit er tir el uasei shut down a government. Ta er a bedengel a politics. Di de close a government. O, le ng kuk mle opponent er ngii e tir a loureor er a government. Ngii di kmo er a House of Rep el uasei, osmerii tia el government. Ng ngar er ngii a bebil er kid el merael el mo er sei. Di kid a ngerecheled el rokui el uasei a government a kirel open, e di melemolem. O, di sei kid a kora di ngmul. Ka bo delegate er a Beliliou. Sulang e Speaker, ak mo mengedecheduch er sel Miscellaneous Communication number 226. Sel kirir sel ongtir a rubekul Belau el mo melasem el mo meruul sel conference er a rubekul Belau el mo er ngii er a June er a next year. E me a ungil Speaker, ngak a mla sel conference, e mla ngar er a ikel rubekul Belau a kuk mo meet a ikel state, e te mesaod a tekingel a tradition me a custom er a beluu er a Belau, e me a lomerang el uasei ng okiu a ikakid el sebeched el mo sumechokl e smisichii a ikal custom me a tradition er a beluu er a Belau, Speaker. Me ak kmal olengit er tia kid el mechar er ngii er a June, Speaker, me a lsebechel, e sel debo er a supplemental budget, e denguu el oliang. Sulang, Speaker. Ng uaisei sel Sei kid el babier er a rubekul Belau e Delegate Beliliou a mlei, e ng di sei kid el kim receive er ngii, e kid a mla reject er a bill, me ng mla mecheseches e ng mla mo diak el sebechel. Oi, me ng kede bai di oker a rechad er a Senate el uasei kom mle interview er tir, kom mengedecheduch er tir, ng diak. Te kuk ngiluu tia el kirir el hold a hearing, el di ua di el hearing er tir e diak el bek el chad. Uaisei, e mla tomall a betok, e le kede mei e te kuk mle sorir a stop a government, tirir a lorael. Me di uaisei kid a di ua Merikel. A ulaol a dirk open er a miscellaneous. A lsekum ng diak e kubes a rechad e te kora kmal skarel. Me a 2 el klok e floor me ng, me de mo er a next e. E me kede mo er sel announcement er a schedule a urerir a rebek el delegates me ng ngar er ngii a soal announce a urerir e tia kid a techall. Me ng diak e bo kmake a motion me de adjourn er tia el 2012 special session er kid, sign el bai. Sei kid a motion el adjourn, sign el bai tia el 12 special session. Tirke el kongei el di oi. Omtok. Ng mo uaisei.